皆様こんにちは。本日はコードブルー2020オンライン Day2 にお越しいただきまして誠にありがとうございます。私トラック2の司会を務めます高橋趣美と申します。よろしくお願いいたします。コードブルー2020ではトラック1、トラック2、オープントークスと3つのセッションをご用意しております。それぞれライブ配信を行っております。なお、皆様がただいまご覧になられているのはトラック2です。こちらではさまざまな講演に加え、ツール開発者によるブルーボックス、25歳以下の講師によるアンダー25など多彩な講演がございます。また、日本語、英語による全編同時通訳を行っております。ただいまご覧になられている画面の動画の部分にある青いボタン、こちらにて切り替えができますので、どうぞお好きな言語をお選びください。それでは早速ではございますが、本日の最初の講演へと移らせていただきます。本日最初のテーマは、ファイルシステムファザーを使用したカーネルエクスプロイトのハンティングについて、キム・ドンヒさん、ホン・ソンピョさん、ウォン・ヨン・ジョンさん、ホージン・ジョーさんからご紹介をいただきます。キムさんたちのほとんどは韓国の現役大学生、セキュリティエリートを育てるベスト・オブ・ザ・ベストのプログラム、セキュリティコンサルティングトラックを通じて知り合いました。今回のテーマについて動画をいただいておりますので、まずはご覧ください。Hello, I'll start our presentation on the hunting kernel exploit with file system puzzle. First of all, let me briefly introduce the table of contents before starting. For the beginning, I will briefly introduce our team and why we select this topic. Let me tell you how much the vulnerabilities affect various OS. Then I'll tell you in the order of triage and monitor, analysis crashes, and kernel exploitation. This project was conducted in the Security Talent Training curriculum called BOB. There are 2 mentors and 1 PL. I'm in charge of the PM, and there are 3 team members. There are various file systems in the world. However, there are a few cases of attacks through the file system. This is because it is a weak model. At this point, you might think, isn't it already root privileges to mount the image? However, if you put in a USB and plug into a PC, it becomes auto-mount without any need for root privilege. At this time, if the crafted image is mounted, kernel panic can occur. In this way, there was an attack model through USB. And also, we use Janus. We developed a web monitor and analyzed one day and successfully leaked memory. At last, we exploited kernel through 0 day. There are various OSs in the world, and there are many file systems used for each OS. File systems are large and complex, making it difficult to find bugs. However, file systems are managed in kernel space, so they can be good attack surfaces. In addition, kernel interaction is possible in user mode. Each process access one file system, so UEF or race condition bugs can occur frequently. As shown in the below, the file system is difficult to audit because the line of the code is long. Janus uses the Linux kernel library. LKL is a library of kernel at the application level. It is generally used to lightly emulate the kernel with QEMU. LKL is not a kernel. Sources are organized in Linux libraries, separated from the kernel version. So the version of LKL is always lower than the kernel version. The reason for using LKL is to recover quickly and attach AFL when fuzzing. First, remove the metadata from the image. Second, bound with mutated image and metadata. Finally, operate a syscall that reads image files. This way, it operates at 2 dimensions. The file system looks for files by inode as metadata, because metadata information is mutated and a crash occurs. Even if data is mutated, it's useless. In this way, an image is created and system calls are called
randomly to induce the kernel to touch it wrong. Therefore, it occurs when mount, sync, and unmount. Our targets are ext4, F2FS, and BTRFS, which are file systems that are auto-mounted in Ubuntu. Especially ext4 is auto-mounted in many OSs. As the most basic file system, there is metadata in the block based on inode table, and further we mutate this. BTRFS is light, efficient, B-tree-based memory management and features automatic defragmentation. BTRFS is optimized for SSD and allows you can use it like a single SSD, although multiple plugged in. F2FS is a file system optimized for NAND flash created by Samsung for flash memory. When the price is accrued by the actual Gerodium company, the price is set as follows, and the bugs they want should remain long. File systems are managed individually, so even if a bug is patched, it is reflected in the kernel rate. When applying the found CVEs, a bug occurred in various OS as follows: 3 in Ubuntu, 4 in Groom OS, 25 in Harmonica OS, and 2 in Red Star OS. Then I'll show you what causes kernel panic when USB is plugged in on a smart TV. The video shows that an existing crash is affecting the device you are using. The vulnerability is CVE 2018-10879, and the target TV is a Samsung TV released in March 19th. The corresponding OS is Tizen 5. Victim is using a TV, and the attacker is a malicious USB plugs the USB into the TV. Afterwards, kernel panic occurs, and you can see victim's TV freeze. If debugging is possible, I have seen the possibility of exploit. We ported it to the version 5 of the kernel, and then uploaded it to 5.3, but there were many duplicate crashes and many invalid crashes. Therefore, Trage was developed, and the crash file was changed to a mount of image, and the Kazan memory analysis plugged in was installed there. Reproduced through QEMU, unit crash was classified according to the type of bug, and then saved in DB. Efficiently checked and managed through the web monitor. You can remotely set and run file system folders and check the crash list. This is overall structure of the Trage and monitor. There are a total of 16 CVEs reported by us. Some of the reported CVEs will be explained by our team members. Now, let me explain the CVE ratio we reported and detailed analysis of CVE. The following is the percentage of CVE we obtained per file system. The number of CVE that we reported was total of 16, which is small, but it can be seen that they occupy a significant portion of the CVE ratio for file system. This means that there is not much research on the vulnerability of the file system. It would be nice if additional research on file system was done in the future. So, since the final goal of our analysis of crashes is LPE, we internally scored each crash from 1 to 10 depending on the extent of exploitability. Now, I will explain the analysis of each crash type. First, null pointer dereference vulnerability. The ext4 mtdir function check if there are any files in the directory when executing a command that deletes a directory such as rmdir. The vulnerability is structure pointer called bh in the ext4 mtdir function. If the pointer becomes null, the location of b data cannot be calculated. If the next loop fails to find next entry during the loop of the function, if
the return value of the ext4 read dir block function becomes 0, then the next group is a null pointer reference vulnerability that occurs because the location of PHP data is not calculated. For the exploit of the null pointer reference, you need to assign memory to a low address. However, the zero address protection protects the null region. So if you use the null pointer reference vulnerability, you can only do kernel panic. So it is not much different from turning off the PC. So we gave 1 point internally. Next, slab OB vulnerability. The variables old size and new size is set during the process of setting up entry for the ext file system. These two variables are defined as size underbar t. Among them, the value stored in old size is calculated through a function called LE32 to CPU. An unexpected large value may be set due to the difference between the 32-bit data type and the 64-bit data type in 64-bit OS. This is a vulnerability that occurs when there is no code verify the value after that, and very large area from the first bar pointer memory initialized 0. I wanted to use this vulnerability, but the memset itself was only 0, and in order to use another method, I had to consider other side effects that occurred when the value was initialized to 0. So I gave it 4 points internally. Next is the UAS vulnerability. This is a vulnerability caused by the DTRF's queue-work function. Free work queue structure comes into the function, and vulnerability occurs when referring to work queue height. If you know free timing, then you can easily exploit it by pushing another object. Also, the work queue structure has a meaningful function pointer. So if you have triggering part of function pointer, control flow hijacking is possible. So I gave it 8 points internally because it is very exploitable. To exploit this vulnerability, we need to use heap spraying technique. Before spraying the kernel heap, there are a few things we need to know. First, memory allocation and management are done indirectly through syscalls. Secondly, each syscall has an allocatable minimum and maximum size. Therefore, there is possibility that we will not be able to allocate objects of a certain size. Finally, since the kernel heap is managed through syscalls that are called by multiple processes, various variables exist when spraying the kernel heap. So there are several conditions for heap spraying. It must be user callable syscall, and memory allocation size must be adjustable, and the allocation value must be controllable. And there were some syscalls that struggle for these conditions. Now we will explain the overview of the zero-day vulnerability that we found, the part that was blocked while developing the exploit, and how we solved it
First, the vulnerability is a UAF found in the BTRFS file system. In BTRFS, the kernel work queue function is used for async operation, and our work queue are released by the closest function, which called during the unmounting process. However, if the async option is set in the input function called in the same closest function, it enters on specific routine and user after free occur, referring to the work queue that already has been free. We had to do heap spraying to exploit this vulnerability, but there were several problems. First, due to the property of the vulnerability, it was not possible to exploit the general UAF method of pre, reallocate, reuse. Since everything is done within closed tree, the problem was solved by triggering the vulnerability by spraying the kernel heap through a background process. Second, the size of target structure was 16 bytes, which was too small. The heap spraying technique described earlier could not be resized or had a header of 18 bytes. So, a heap spraying technique was needed. At this time, we discovered the heap spraying techniques used in the presentation of BVX 2018 Linux kernel vulnerability exploitation. These techniques used on setxattr syscall, and the allocation size can be set from 8 bytes. However, when the syscall that terminated, the allocated memory was freed, so heap spraying was not possible with the syscall alone. Typically, the minimum size of kernel memory allocated by the setxattr syscall is 16 bytes, which fits the spraying size we needed. When calling syscall, the kernel memory is allocated through kmalloc function, and the article input value is copied to the kernel memory through the copy from user function. However, after the syscall operation is finished, the memory is deallocated, so we needed a way to make sure that deallocation does not happen. So, in this presentation, Vitaly used a memory deallocation delaying technique through the user-port FD syscall. Briefly, after setting the memory address to be copied to span between two pages, when a second memory page is referenced, a page port can be occurred by user port FD. Falls into articles routine. In the routine that called later, add code that delays kernel memory deallocation through the sleep function to prevent memory deallocation from happening. Visualizing this, when calling the copy from user function in the setxattr syscall, user port FD is set between A and B of the user memory, where the memory copies will be made. It then calls syscall to allocate 16 bytes to the kernel memory. After allocating kernel memory, setxattr copies the string A from the specified user memory
to kernel memory, as shown in the figure. After copying A string while copying B string, a page fault occurs because user port fd refers to the set memory address and calls designated callback function for exception handling. And the designated callback function, the thread sleeps for the specified time. Therefore, memory allocated through the setxattr syscall remains in the kernel memory without being freed for a specified period of time. In this way, we were able to reallocate the freed work queue structure in the closed tree using this technique and modify it to an arbitrary value. Since we have to pull control over the fields of the work queue struct, we started further analysis of how the fields in the work queue structure are used in operation after the btrfs queue work function. And through the analysis, it was confirmed that the following actions were performed. First, it inserts a structure pointer into the work queue through insert work function that is called upon unmounting. Second, a worker thread is created through the wakeup worker function called from the unmount thread. Third, it calls the select task RQ function pointer that exists in the structure field to specify the CPU number to be used by thread. At this time, the select task RQ function pointer is referenced using the field of the work queue structure that was controlled through the previous heap spraying technique. So it is possible to manipulate the pointer in the environment where the kernel protection technique is off. Therefore, by analyzing the following structural reference flow, we were able to match the structure field values references by each routine and finally make the select task RQ function pointer point to article shellcode. So it was possible to control RIP through vulnerability as follows. First, check the user ID, try to read secret file, and run the exploit code, and sometimes later, the shell opens, check the user ID. It's root privilege, and you can read the secret file. If you have any questions, please contact us at the email address below. Thank you. キムさん、ホンさん、ウォンヨンさん、ホウジンさん、貴重なお話をいただきありがとうございました。次に、アンダー25の講演者である岡波直也さんによるイーサリアム 2.0 のセキュリティについてお話をいただきます。アンダー25の講演者で優秀と評された講師には、研究奨励金50万円が授与されます。それではしばらくお待ちください。
皆様、大変お待たせいたしました。イーサリアム 2.0 のセキュリティについて、岡波直也さんにお話をいただきます。岡波さんは、経済産業省の22年度、未踏 IT 人材発掘育成事業に採択され、本講演で発表するイーサリアム 2.0 のセキュリティを向上させるツールとして、シャーグリラを開発されています。なお、アンダー25の講演となります。それでは、つくばにいる岡波さんを呼んでみたいと思います。岡波さん、よろしくお願いいたします。はい、それでは発表させていただきます。本日は、イーサリアム 2.0 の概要と、セキュリティ、そして、我々の最新の研究を、紹介します。まず、ご存知の方も多いと思うんですけれども、イーサリアムの手数料が、高騰しています。この、主な原因が、DeFi と呼ばれる非中央集権的な金融アプリケーションの人気です。DeFi には、例えば非中央集権型の取引所やレンディング、デリバティブ、保険などがあります。DeFi はその金融アプリケーションを非中央集権的にモジュール化している点で、画期的なんですけれども、この手数料の高騰のせいで、イーサリアム上でのただの送金の手数料に数ドル、で、DeFi の一つのトランザクションの手数料に数十ドルと利用コストが大変高くなってしまっています。ですので、早急にイーサリアムのスループットの改善が求められています。そのイーサリアムのスループットを改善するためのアップグレードプロジェクトとしてイーサリアム 2.0 があります。イーサ2とも呼ばれます。イーサ2によってイーサリアムのそのトランザクションの処理能力が上がり、手数料が安くなります。で、これはかなり長期的なプロジェクトでして、いくつかのフェーズに分かれています。フェーズ0はプルーフオブステークのチェーンが導入されて、ステーキングの管理を行う機能が実現します。で、このフェーズ0なんですけれども、すでにそのテストネットが稼働していまして、かなり検証が進んできています。で、順調に進めば、来月11月にローンチ予定となっています。ただですね、このフェーズ0は、そのイーサリアムのユーザーにとっては、大きく何か変わるわけではなくてですね、ユーザーに大きく影響があるのはその次のフェーズ1となっています。はい。で、シャーディングという技術がありまして、これがフェーズ1で導入されます。で、シャーディングは、すごい簡単に言いますと、チェーンを複数のチェーンに分割する技術です。で、フェーズ1のシャーディングは、データを保存するのみなんですけれども、後で説明するロールアップという技術と、組み合わせることで、スループットが大きく改善します。で、このフェーズ1は来年、2021年のローンチ予定で目指しています。はい。で、次はロールアップなんですけれども、ロールアップはそうですね、データをオンチェーンで記録するんですけれども、エグゼキューションをオフチェーンで行うこと、つまりブロックチェーン外で行うことでスループットを向上する技術です。で、レイヤー2の技術です。で、ロールアップ自体はですね、イーサ2とは独立に研究されておりまして、で、ロールアップを導入することで、イーサ1にロールアップを導入することで 3000TPS ほど実現すると言われています。で、イーサ2のフェーズ1データシャーディングと組み合わせることで、これがさらに大きくなって10万 TPS に達すると予想されています。で、つまりこのイーサ2ではこのフェーズ1でユーザーエクスペリエンスが大きく改善されるという、感じです。でですね、このロールアップ大きく2つに分かれていまして、GK ロールアップとオプティミスティックロールアップっていうのが分かれています。で、GK ロールアップっていうのはゼロ知識証明を用いたロールアップで、オプティミスティックロールアップはチャレンジ方式、フラウドプルーフっていうのも用いたロールアップで、2つとも、メリット、デメリットあるんですけれども、着々と開発されている状況です。はい。でですね、これは全体像として、イーサ2、イーサ
1、あとロールアップ、として、このような図になっております。イーサ1チェーン、この左ですね。これに、まず、ロールアップが組み合わさることで、だいたい 3000TPS を実現します。で、イーサ2の方は、このイーサ1とは独立に開発されているんですけれども、フェーズ0でプルーフオブステークのビーコンチェーン、これが11月にローンチされて、で、フェーズ1、ここで、データシャーディングがローンチすれば、イーサ1チェーンのロールアップのデータストレージと、イーサとして、イーサ2が利用できるようになります。で、その後、フェーズ 1.5 があって、ここで今のイーサリアムメインネットが、イーサ2のシャーディングとして、取り込まれる、マージされるということですね。つまりイーサ1チェーンがプルーフオブステークになると、思います。で、その後、フェーズ2というのがあって、これでエグゼキューションありのシャーディング導入もありますよといった、感じです。で、このフェーズ2は、レイヤー1でのスループットの改善が見込める、ということになっているんですけれども、ユーザーが劇的に変わるのはこのフェーズ1あたりかなと僕は考えています。はい。というのが、イーサ2の概要でして、イーサ2のセキュリティについてお話しさせていただくんですけれども、イーサ2のセキュリティとは言っても、かなりスコープが広いので、今日は我々のリサーチ対象の中で、特にイーサ2特有の、他のチェーンでは見られないセキュリティについて、ご紹介しようかなと思います。はい。で、まず注目されているものの一つに、クライアントダイバーシティというものがあります。で、このクライアントダイバーシティ何かと言いますと、クライアントの種類を複数にすることでリスク分散しようよということです。で、イーサ2のクライアントで代表的なものはこの4つです。この4つにもあるんです、以外にもあるんですけれども、この4つが代表的です。で、左から、ラストで書かれたライトハウス、Java で書かれた Tech、NIM で書かれた Nimbus、Go で書かれた Prism です。で、ユーザーは、好きな、クライアントを使ってよくて、で、どのクライアントを使ってもバリデータになります。で、もしですね、どれか一つのクライアントがダウンしても、他のクライアントが稼働しているので、チェーンが壊れないですし、ユーザーは別のクライアントに乗り換えることで、あるクライアントがダメになっても、バリデータを継続することができるよということになっています。はい。で、クライアントダイバーシティの重要性が目立った事件がこの間、起きまして、8月ですね。今、イーサ2のテストネットを稼働しているんですけれども、8月に Go で書かれた Prism という、クライアントが、その時刻の同期の処理に起因するバグで、ダウンしてしまいました。で、その時に、イーサ2の、クライアントダイバーシティがまだ完全ではなくてですね、右の図のようにその大多数のバリデータが Prism を使っていたために、そのテストネットが一時ダウンしてしまいました。これが Go のプリズムで、この緑が、ラストのライトハウスですね。はい。また、このクライアントダイバーシティ、マルチクライアントとも呼ばれるんですけど、このマルチクライアント体制によって、もう一つメリットがありまして、ファジングという手法もあります。このファジングっていうのは、テストの有名な手法ですけれども、複数のクライアントに同じ入力を与えたら同じ出力を得られるというのがディファレンシャルファザーっていうファジングの種類があるんですけれども、それが可能で、もし異なる出力が得られたら、どちらかのクライアントに何かしらバグが発生しているはずですよというのを利用したファザーです。はい。こういったクライアントダイバーシティメリットがあって、ネットワークが堅牢になったり、単一障害点がなくなったりします。はい。で、次は EIP1559 についてお話しします。我々が研究しているプロトコルの一つなんですけれども、その従来のイーサリアムは、ファーストプライスオークションという、提示した手数料が高ければ高いほど、トランザクションがブロックに取り込まれる確率が高くなるという、そういうオークションスキームです。で、一方で、この1559は、ベースフィーという、その手数料のデフォルト値っていうのを用意して、そのベースフィー分さえ払えば、トランザクションは基本的に取り込みましょうという提案、仕組みです。
なんで需要が高ければ少しずつベースフィーが上がっていって、需要が小さければベースフィーがだんだん下がっていくんですけれども、基本的にベースフィー、厳密にはベースフィープラスアルファなんですけど、それを払えばトランザクションは基本的にブロックに取り込まれます。で、意外と知られてないんですけれども、トランザクションの手数料っていうのはコンセンサスのセキュリティと結構密接に関係していまして、例えばそのトランザクション手数料が高いと、人の攻撃のインセンティブが高まったり、します。はい。ですね、従来のそのファーストプライスオークションっていうのは、この右の図のように、その手数料のバリアンスっていうのが高いんですよね。なんですけれども、この1559を用いることで手数料が安定して、さらにその過払いや再送がなくなるというそのメリットがあります。はい。ということでですね、ちょっとここから我々が開発中であるそのシャーグリアというソフトウェアを、紹介します。これは未踏でも、今年度の未踏でも開発中のプロジェクトです。で、シャーグリラ、これ何かと言いますと、シャーディングプロトコル開発をサポートする、シミュレーターです。でシャーディングは僕は去年から研究を始めたんですけれども、その中でシミュレーターを作る機会がいくつかありまして、今後もそのシミュレーターでのプロトコルの仮説検証は避けて通れないのかなというものを感じて、その一連の仮説検証を高速に行えるようにしたいと思ったのが、シャーグリラを作り始めたきっかけです。はい。で、シャーグリラはその研究者が、シャーディングプロトコルのパフォーマンスや、セキュリティの改善のために、プロトコルの仮説検証を素早く、行うことができるものとなっています。で、シャーグリラのシミュレーション対象っていうのは少し他のブロックチェーンシミュレーターと異なっていまして、他のブロックチェーンシミュレーターだと、ここでいうレイヤー0やレイヤー1で示す、ピアツーピアや、コンセンサスプロトコルといったレイヤーのシミュレーションが多いんですけれども、我々そのシャーディング特有のそのユーザーコードによっていろいろ状況が変わってくるんじゃないかっていう、仮説をもとに、この上のレイヤーのユーザーコード、スマートコンタクト、バーチャルマシンといったところをトランザクションレベルで、シミュレーションしようといったものになっています。はい。で、このシャーグリラを用いることで、ユーザーコードが、プロトコルに悪影響を及ばさないかだったり、何かしらのその攻撃ベクトルがあるんじゃないかとか、何のアルゴリズムやパラメータが優れているかなどのそのイシューを解決できる、解決したいと思っております。はい。では、このシャーグリラなんですけど、現在の進捗としましては、イニシャルバージョン 0.1.0 をリリースした段階です。9月ですね。9月リリースしました。GitHub でソースコードを公開しています。でシャーグリラを用いた実験と分析結果は、イーサリアムリサーチというイーサリアムの公式フォーラムに投稿しています。はい。で、シャーグリラの、実装の話なんですけれども、シミュレーションのコアの部分はラストで書かれていて、グラフのビジュアライゼーションはPython で現在行っているという状況です。はい。ということで、ここからはそのシャーグリラを用いたその分析結果についてを、簡単に、ご紹介したいなと思っております。はい。まず、今回の行った分析の、サマリなんですけれども、実験内容は、シャーディング上で、先ほど、紹介した EIP5059 を実装した場合に、どういった現象が見られるのかという分析です。で、なんでこれを行おうかって思ったかというと、モチベーションとしては、そもそもなぜ、シャーディングにおいて、あるシャードが人気になってしまうケースがあるんじゃないかなという仮説のもとで、そうなると、
そのシャードの手数料が高くなってしまったり、レイテンシーが大きくなってしまうのではないかなという疑問から、この実験を行いました。で、最悪ですね、このセキュリティにも影響を及ぼす可能性もあるんじゃないかと考えて、行いました。で、結果として、一部のそのケースでは、UX が悪化したことが分かりました。でまた、そうですね、その緩和として、我々はそのコストリデューシングウォレットというそのコンセプトを提案したという形になっています。はい。でこちらがアーキテクチャの図です。シャーグリラのアーキテクチャですね。主に2つのステップに分かれて処理します。でステップ1は、このユーザーがトランザクションをクリエイトしてブロックプロポーザーに送るという、ステップですね。で、そのステップ2では、このブロックプロポーザーがトランザクションからブロックを生成して状態遷移を行っていくという流れ。この2つの流れで、通常のブロックチェーン、イーサリアムの流れと同じように行っています。はい。で、ユーザーグラフというのを、定義しています。これは何かと言いますと、ユーザーのそのトランザクションの需要のモデルのことです。これは例えばの例としての図なんですけれども、3人のアリス、ボブ、チャーリーのユーザーがいて、そのエッジとして、あるスロットでのトランザクションの、発生確率と、トランザクション手数料のバジェット、予算ですね、を表しています。で例えばこのアリスからボブの辺だと、1スロットで、ボブからアリスの辺だと 0.02 で、35万 G ウェイですね、くらいになってます。はい。でシミュレーションの、パラメータ、細かい話なんですけれども、イーサ2のフェーズ1、今回フェーズ2での実験なんですけれども、フェーズ1、フェーズ2、フェーズ1だと64シャードが最初、デプロイされる予定です。で、なのでそれにのっとって64にしています。で、ユーザー数は1万。で、ユーザーグラフのパラメータはユニフォームランダムで生成しました。で、また今回はですね、フェーズ2シャーディングを想定した実験なんですけれども、ちょっと実験をシンプルにするためにですね、オンチェーンアクティビティはイーサのトランスファーだけに限っています。はい。で、また、シャードスイッチングという概念を定義します。これは何かと言いますと、肝心のそのユーザーがその特定シャードばかり利用する現象のモデル化の話で、ユーザーはある一つのシャードの情報を保持し、そのシャードに全ての資産を置くという仮定をしています。そういった前提で、ユーザーはコストを削減するためにシャードをスイッチするとしました。これをシャードスイッチングと呼んでいます。はい。ちょっと難しくなってきたかもしれないですけども、コストリデューシングウォレットっていうのを、このシャードスイッチングの、現実的なモデルとして、導入しています。これは、何かというと、つまり、たまにウォレットが、ユーザーにそのイーサを異なるシャードに移動しようということをレコメンドする。そうした方が手数料が安くなるよっていうことを、提案してくれる、ウォレットになっています。はい。という、今までのその以上の過程のもとで、いくつか実験を行ったので、ちょっと簡単にご紹介します。まず、このエクスペリメント1っていうのは、まずシンプルにその全ユーザーがシャードスイッチしないケースですね。で、図の縦軸は、ベースフィーで、横軸はスロットになっています。で、この一本一本の線がシャードのベースフィーの推移を表してまして、で、この3つのハイライトしたのが、その64個のうちの3つのシャード0、シャード1、シャード2の線ですね。大体どのシャードもベースフィーが収束していて、実際にこの後も収束しているんですけれども、ただユニフォームランダムに、グラフのパラメータ決めたんですけれども、かなりばらつきが生じているなという、特にユーザー何もしないとばらつき生じるんだなっていうことがわかります。はい。
ユーザーが、ここから、例えばここの一番上のシャードに行ったら、こっちのシャードにスイッチする方が、インセンティブがあるよねっていうのが、見て取れます。はい。で次に、これは、ユーザーの 33% が、ミニマムのベースフィーを持つシャードにスイッチする。つまり、ユーザーが、利己的に行動するケースです。で、どのシャードも大体同じようなベースフィーに、固まりながら推移している。たまにこうやって、隆起するケースもあるんですけれども、になっています。ちょっと前の図と縦軸のスケールが違うんで分かりづらいんですけれども、前のやつは12で、こっちは4になっているので、かなり小さくなっていることが分かります。で、いくつかこの図に波があるんですけれども、この原因は、EIP1559 のベースフィーの更新速度が緩やかだからです。緩やかってどういうことかと言いますと、こちらはそのアカウント数の推移なんですけれども、そのユーザーがあるシャードにスイッチしてきても、こうやって上がっていくんですけれども、ベースフィーの値に反映されるまでに時間がかかるということですね。はい。が、先ほどのように波が起きる原因です。で、このエクスペリメント2のその大多数の移動ケースだと、メムプールに溜まるトランザクションは0のままになっています。はい。で、こちらの図は、そうですね、これらそのシャードをスイッチするユーザーの手数料と、スイッチしない手数料、ユーザーの手数料を比較した図になっています。で、この青いのがスイッチしないやつで、緑がスイッチする方ですね。スイッチする方が手数料、安くなるよねって当然というか自然な結果になっています。はい。でこれはですね、ちょっと説明してなかったんですけど、クロスシャードトランザクションっていうのが、シャーディングでは発生するんですね。フェーズ1では発生しないんですけど、フェーズ2だと、シャードをまたぐそのトランザクションのことをクロスシャードトランザクションといって、結構その負荷が重くなってしまったり、手数料が高くなったりしてしまうんですね。でこのクロスシャードトランザクションの数が、減ってますよという図ですね。この緑のやつはスイッチャーの、つまりスイッチングを行っている人たちのクロスシャードトランザクション数なんですけども、これが減っているので、その分、手数料やレイテンシーが改善されているということになっています。はい。で次にエクスペリメント3ですね。で3は、エクスペリメント2だと 33% のユーザーがシャードスイッチしていたっていう設定だったんですけれども、エクスペリメント3は 67% のユーザーがシャードスイッチングするというケースですね。もうちょっと数を増やしたケースです。で多くのユーザーがこれ殺到することで手数料が高騰してしまっているのが、見て取れるんですね。ちょっと縦軸のスケールが違うんですが、25というかなり大きな、値になってしまっています。これはそのエクスペリメント1とかエクスペリメント2とかのケースよりも大きな値で、ユーザーが利己的行動、みんな利己的な行動をすることで全体が悪化してしまう、ケースですね。はい。こちらはアカウント数の、遷移になっています。急激に集まっている。現実にはあまり起こり得ないかもしれないですけども、こういったことになってしまう。もし全員、大多数のユーザーがミニマムなシャードにスイッチするという過程だとこうなってしまうよという結果ですね。はい。ではこれは手数料の先ほどの比較なんですけれども、最小のに動くやつとスイッチしないやつだと、ほぼ結果が変わらないと、あんまり意味ないねっていうことになってしまっています。で、これはですね、メモプールのトランザクション数、先ほどエクスペリメント2だと0だったんですけれども、これだとちょくちょくメモプールに溜まってしまっている、ことになっています。以上に手数料が最初のシャードに行くユーザーが多いと、全体的に UX が悪化してしまいます。で、トランザクションの混雑が発生してしまって、これはあまりいいアルゴリズムとは言えないという形になっていますね。それを改善するために、エクスペリメント4で、ちょっと変わったアルゴリズムを導入してるんですけれども、これは、最小だけじゃなくて、今いるシャードよりも手数料が安くなる見込みがあれば移動しましょうという設定ですね。なんで、最小だけじゃなくて2番目とか3番目とかも移動するよっていう。こうすれば当然カバーされるだろうっていう、予想に基づいて実験したんですけれども、これによって改善されましたという
結果になっています。はい。で、当然クロスシェアトランザクションも減っていますと。ですね。で、エクスペリメント5では、その3つ、誘導しない、最小のやつに行く、最小以外の2番目とか3番目に行くっていうやつを実験したんですけど、これあんまりちょっと、ユーザー利己的な、結果的にユーザー利己的な方が多いんで、あんまり変わってないという実験結果ですね。で、エクスペリメント6は、極端にその人気なユーザーがいた場合どうなるんだろう。例えば、現実だと DeFi だと、ユニスワップという有名な取引所があるんですけども、それではないにしろ、何かしら人気なユーザーがいたときにどういった結果になるかっていうんですけど、当然こうやった乖離が、シャード間での手数料の乖離が発生して、シャードの手数料がだいぶ大きくなるので、ユーザーの数も減ってしまっているよという、みんな逃げて他のシャードに行ってるよという図になっています。はい。でですね、シャーゲリラ、今、分析結果、ご紹介させていただいたんですけど、次のその研究として、フェーズ1のデータフィーマーケットというものに取り組んでいます。で、フェーズ0が11月ローンチ予定で、そろそろフェーズ1の本格的な研究開発が求められているという状況です。で、フェーズ1ですと、シャーディングはデータの保存だけで、データを保存するためのフィーマーケットっていうのが必要になっています。で、この分野はまだまだ研究余地がたくさんあるので、そこに貢献していく予定になっています。はい。以上で発表を終わらせていただきます。ありがとうございました。岡波さん、貴重な話をいただきありがとうございました。この後、直接岡波さんにご質問いただけるアスクザスピーカーを設けておりますので、どうぞ皆様合わせてご活用ください。はい、次の講演者ですが、Under25 になります。サイ・チェンさん、ヨン・チンヒさん、ジャイミン・ワンさんから、マイクロソフト RPC および COM でのクロスサーバー XREFS 自動ハンティングについてご紹介をいただきます。それでは準備が整うまで今しばらくお待ちください。あらゆるものをデジタル化し、先端技術を駆使して新たなビジネスモデルの創出や生活の質の向上を図るデジタライゼーション。日立システムズは加速するその潮流の中で多彩な人材と先進の情報技術を組み合わせた独自のサービスによりお客様に驚きと感動をお届けします。Hi, I'm Chad, the Global Product Manager for SciCraft. Today I'm going to introduce SciCraft to you. SciCraft secures government agencies, Fortune 500 firms, top banks globally. Our goals are to be fast, accurate, simple, and thorough. Our services that we offer are MDR, EDR plus NGAV, IR, Health Check, and also our Secure from Home program. Our products include Zensor, SciCarrier, and CyberTotal. Now let me walk you through our products. As you can see in the lower left hand, our first product here is Zensor. Zensor is part of our endpoint security suite here. What Zensor does is it's able to do remediation, able to hunt threats, and able to manage endpoints. Moving over to the upper right hand side here is SciCarrier. SciCarrier is the heart of our full site-wide user, file, and complete full cyber understanding across the network of all of your endpoints and nodes. With SciCarrier in the upper right hand side, you're going to see our automated investigation. SciCarrier takes in information across all of your nodes and endpoints to put together the full cyber situation picture. Then in the lower right hand is our global threat intelligence platform, CyberTotal.
CyberTotal is able to correlate multiple different intelligence sources, put them together in stick syntactic format, and provide one-click investigations across all of the global cyber threat intelligence, including our own proprietary intelligence. And then, in the upper left, is our AI brain. This is what is able to power all of these systems to put this together, which includes over 50 proprietary AI systems that we've developed. Putting it all together, we get SciCraft Air. SciCraft Air starts with our Zensor scanner and agent. The scanner provides forensics data, while the agent provides telemetry data. This goes through Zensor threat hunting to provide contextual artifacts to PsyCarrier and CyberTotal for full site-wide analysis, which is also done with our SciCraft AI analyst. This provides you with alert validation and fast forensics for your SOC team to provide complete streamlined responses. PsyCraft products are privacy safe. They meet GDPR and prominent privacy laws. So we collect much less data than the Windows operating system. We don't collect payment data, presentation files, messaging, email contexts, or anything that would violate GDPR privacy laws. In fact, we aid in GDPR privacy law compliance. First, we can stop hackers from stealing your data, and second, we enable quicker reporting to meet that compliance. A security analyst from a top 3 telecommunications firm in Taiwan said, PsyCraft's AI-driven managed detection and response, automated forensics, and security visualization showed us the key points and enterprise-wide root cause of all attacks, as well as greatly reduced our investigation time. Why pick us? Service. We have expert analysts to walk you through every part of the process. Also, our industry-recognized experts perform malware analysis. We thoroughly check via AI and human analysts that eradication was finished. We don't abandon you. Sensitivity issues, we have on-prem solutions available.
皆様お待たせいたしました。続いては、マイクロソフト RPC およびコムでのクロスサーバー XREFS の自動ハンティングについて、サイ・チェンさん、ヨンチン・ヒさん、ジャイミン・バンさんからご紹介をいただきます。サイさんたちは中国のセキュリティ専門家。それぞれ侵入テスト、ウェブセキュリティ、Windows セキュリティを専門にしておられるようです。今回のテーマについて動画をいただいております。どうぞ皆様ご覧ください。Hello everyone. Today let's talk about cross-server X-rays in COM and MSRPC and how to find them automatically. And this is our biographies. About me, my name is Chen Sai. I'm interested in Windows security and I studied web security in college. I'm also the speaker of Power of Community 2018. Now I work for MidSeek Technology Company. MidSeek offers penetration testing, security training, and other services to our clients. And the core members of MidSeek are all from Cyclover Security. Team Cyclover is a student team of Chengdu University of Information Technology. Our members have worked for Alibaba, Tencent, Qihoo 360, ByteDance, Ant Financial, and other companies. Today we will begin with an introduction to MSRPC and COM, followed by the concept of cross-server X-rays and some attack surfaces, and finally the algorithm. About MSRPC, it's a kind of remote procedure code defined by Microsoft. The interface exposed by the server contains a set of RPC routines that can be called remotely by the client. The client calls the stub code in its own address space, and then the stub and the RPC runtime library handle communication, parameter marshalling and unmarshalling, and calling the actual function implementation. And this figure roughly shows how MSRPC works. It is also easier for developers to embed MSRPC into their applications. Use IDL or Interface Definition Language to define the interface, and use the MIDL compiler provided by Microsoft to generate the stub code. Application source code only needs to include stubs and compile to use MSRPC. Next, we will discuss the COM. There is an anti-joke on this page. The object ref is a structure used in COM, which uses a fixed MEOW string as its signature. I don't know what MEOW represents, but when I saw it for the first time, all I could think of was the meow of a cute cat. COM acts as a glue between components. Binary components developed in different languages interact through COM, and they follow the same binary interface defined by COM. As you can see, the memory layout of a COM object starts with a pointer to a vtable, and followed by some custom data. You may be familiar with this, which is very similar to the layout of C++ classes with virtual functions. The similarity makes C++ easy to develop COM components. The client does not interact directly with the COM object, but interacts with the interface and calls the interface methods. Each interface directly or indirectly inherits from IUnknown interface, so includes 3 IUnknown functions for resource management and type conversion. They are query interface, addref, and release. For an object, it may have limitations on concurrency and reentrancing. The apartment connects them. An object resides in an apartment. If a thread wants to access the object, it must comply with the apartment's rules. For example, the rules do not allow multiple threads to access the object at the same time. To use COM, the thread must enter an apartment, and if it is in a different apartment from the object, the thread code needs to access the object through a proxy. There are 3 apartment thread models: STA, MTA, and NTA.
For single threaded apartment, only one thread at a time is allowed to execute interface methods, so there is no need to handle thread synchronization manually. A process can contain more than one STA. With MTA, multiple threads can execute methods concurrently. There is only one MTA per process. The COM server can be in process, and its binary form is usually a DLL, while out-of process components runs in a separate process. Therefore, out-of-process components can have finer security configurations such as activation, access, and the user context in which the server process runs. After introducing RPC and COM, we will show an example of a logic bug that occurs in COM. This example is an arbitrary file reading vulnerability in the ActiveX installer service. This privileged service is a COM component, and one of its interface methods checks whether the user can open the ActiveX component specified by him and copy it to a directory that is allowed to be read by normal users by default. As shown in the figure above, the check logic is impersonating the user's identity and calling createFile API to obtain the file handle. If the handle is valid, the original identifier is restored and the file is copied. So there is a time of check to time of use bug. We can use the symbolic link switching technique introduced by James Forshaw, which uses normal user readable files to pass the check and then switches the target of the symbolic link to any privileged user readable file. The final file copy operation in this example uses the copyFile API. Therefore, we usually automatically search the core chain from the entry function to the copy file, and then manually reverse engineer to determine whether there is a bug. With a disassembler like IDA Pro, finding the core chain is easy. But sometimes, the actual operation is located in another server, and the server called by the client acts as a client of the other server, which is a cross-server Xraves. Since it crosses the boundary of multiple binary files, and by the way, in fact, it is not necessarily a file boundary or even a process boundary, but I cannot find a term that fits it. But whatever, the built-in cross-reference function of the disassembler is no longer valid, because we can only find the core chain to COM or RPC API. Cross-server Xraves has these scenarios, and C for COM, R for RPC, so C2C, R2R, C2R, and R2C. I mentioned that crossing the server boundary does not necessarily cross the process boundary. In COM, I think the smaller unit is an apartment. A COM object holds an interface pointer to an object residing in a different apartment. Let us call it the outer object, and the contained object is the inner object. We discussed the cross-server scenario. Now let us discuss topics related to security. The server may wish to know the identity of the client token during the call. As shown in the figure, Command MSRPC provides the impersonation feature, which can temporarily convert the server thread token to the client, and then the thread can retrieve the information in its thread token or perform security checks as a client. Consider the identity passed in the cross-server call. In MSRPC, it seems natural that the intermediate server acting as a proxy projects the identity of the original client to the upstream server. Sometimes, an intermediate server that is not impersonated calls an upstream server that performs sensitive backclass in MSRPC cross-server calls disclosed by James Forshaw. MSRPC allows developers to specify a security callback function, which is used to determine whether the client is allowed to call interface routines. By default, after the client passes the check, it will now check subsequent calls with the same token modified ID.
This behavior is controlled by the RPC signal cache flag of the flags parameter. Therefore, the code logic of the security callback is worth checking. Some codes are vulnerable, such as checking whether the client PID and the PID of a trusted process that an attacker can call are equal. In this case, the attacker's second direct call to the final server will no longer be checked. If the interface runtime performs sensitive operations, it is very dangerous. Back to impersonation. The phenomenon in COM may be a bit counterintuitive. By default, even if the thread calling the COM method has been impersonated, the identity projected to the upstream server is still the process identity. So when clocking is enabled, it seems more intuitive. For cross-apartment calls, if the clocking is not enabled, the inner object will obtain the different core context information from the outer object. Assume that the inner object does not use the free-threaded marshaller, so there must be a proxy. If the internal object wants to check whether the caller is a container process or retrieve other token information, it will obtain the process context of the outer object, not the original client, so a security bug may occur. Let's talk about clocking now. There are two types of clocking, static and dynamic. The main difference between them is whether the identity will be cached. To enable clocking, you can call the COM API COM-initialized security, which is enabled process-wide, while COM set proxy blanket enables clocking on the specified proxy. If you don't use impersonation, the clocking is useless. Clocking is not enabled by default, as mentioned before. With respect to choosing the identity to the project to the upstream server, select the thread token if it exists, otherwise select the process token. And this rule applies to both types of clocking. The client always calls the interface method on the proxy, so the identity bound to the proxy is presented to the server. For example, if the upstream server impersonates the client, it will switch to a token bound to the proxy. For static clocking, the proxy identity is cached. If clocking is set using COM-initialized security, the first time a method is invoked on the proxy picks up the token and the identity does not change on subsequent calls. If you use COM set proxy blanket or core set blanket method of iServer security interface, the thread or process token is selected at this moment. For dynamic clocking, the token is selected during each calling. If we create the same instance twice in the same apartment and the interface pointer that should be released for the first time is not released, as shown above, then sometimes we will find that some COM classes return the same interface proxy. For this kind of COM class, in the cross-server call, it is assumed that the static clocking is enabled using COM-initialized security, and that the outer objects always have external references. If method delegates the interface method to the inner object and forget to release the interface pointer at the end of the call, the identity of the interface proxy of the inner object will be cached at the first call, and the same proxy will be returned every time concrete instance is called. Therefore, subsequent call use the same identifier. And this means that if the attacker can induce the user call the interface method for the first time, he will be able to call the method as the same user in the future, and this is an identity fixation attack. It's annoying to manually find cross-server scenarios for happy life without automation. In this section, I will introduce how to search the RPC server and client interface routines, COM interface method, and COM clients so that we can trace the cross-server call chain. The algorithm we will introduce still have flaws,
mainly because it is difficult to solve the analysis of COM-kind calls. So if anyone here has a better idea, I want to learn from you. And in addition, most of our ideas are based on static analysis. Searching for RPC interface routines, tools such as FindRPC have shown effective methods. And basically, we obtain the RPC server interface structure through brute force search, and then analyze other related structures to obtain an array of routine pointers and interface information. We may be interested in MIDL combination options. For example, we need to recombine the ideal code generated by RPC View or NT-Object Manager. The dispatch function in the dispatch table can provide us with some clues. For the fully interpreted mode, the OI option uses NDR server call, while OIF uses NDR server call too. If the specified transfer syntax is NDR64, use NDR server call NDR64. For inline stop mode, use the OS switch to combine, and the interpreter info field of RPC server interface is a non-pointer. For a protocol switch, in addition to the DCE and NDR64 transfer syntax, you can also specify the OR parameter. Depending on the environment, the OR parameter will generate different stubs. For 32-bit stubs, the transfer syntax is almost the same as DCE. For determining whether it is a 64-bit stub, we can check the flags, uncount, and dispatch functions as shown in the figure above. Now we have found the RPC interface routines and know the combination options, which are basically server-side information. And next, we want to find the client and try functions. They have almost the same prototypes as the server routines and are called by the client application code. The subarray function in this figure is an example. Obviously, it can also be called by another server routine, which is what we call the cross-server Xref scenario. But how do we know which routine in which server interface it represents? At least two pieces of information are required: the interface ID and the index of the routine pointer array. This index is also called the procedure number. For the interface ID, if we parse thousands of executable files in Windows, we can create an interface information database and find the associated server-side interface by querying the interface ID in the database. Now the question is translated into how to extract the interface ID and procedure number from the client routine. Let me talk about the conclusion first. The first and second parameters of NDR Client Core 2 provide us with this information. These two parameters point to initialized static constants, so we can statically analyze their addresses. As said, static analysis of their addresses. More precisely, we need to statically obtain the constant values of the first two parameters of NDR Client Core 2, which are the addresses of the key data structures. Okay, let MATASP come on stage. It will solve our problems. MATASP is a cross-architecture assembler, disassembler, combiner, linker, and debugger written in pure Ruby. It has a great feature, backtracking. To demonstrate the backtracking, suppose we want to know the value of the EAX register after executing the shellcode in this figure. MATASP traces the instruction that affects the EAX value from the last instruction forward to get the result, and in this case, jump EAX. So each decoded instruction has a binding, which records the change of variables before and after execution. This is the output of the sample script. You can see that for the instruction push EAX, the execution will affect the ESP register, and the top of the stack will be written to the value of EAX. And in the end, MATASP gained the value of EAX. The value does not have to be a constant, but can be a symbolic value, such as EAX at 8. After all,
The process of evaluating variables may depend on runtime results. This technique is useful for determining the parameter values of a function call. Therefore, backtracking first and second parameters of NDR client core 2 can obtain the addresses of stub descriptor and procedural format string, which is the cornerstone of analyzing the interface ID and procedural number. Then parsing the stub descriptor can get the interface ID. Simple as that. According to the combination options, finding the procedure number involves two cases. In all protocol and 64-bit environment, the client entry point is NDR client core 3. Its second argument is the procedure number, so backtrack it. In the other case, we need to parse the procedure format string. Format string are consumed by the NDR engine, and procedure format string describes routines, parameter types, RPC options, and other information, but we only want to know the procedure number. And this figure depicts the layout of format string and location of the procedure number. Once all the above is done, we should know which server-side routines the client routines map to. Backtracking is also useful to help search for instances of certain bug classes. We discussed the RPC security callback function earlier. The function pointer pointing to the function implementation is a fixed value after compilation, so we can find it and disassemble it. We can also know whether caching is enabled and information about registered interfaces. As you may remember, I mentioned that callback function that checks the PID of the client process may cause security bug. Through backtracking, automatic search for such vulnerabilities becomes feasible. Now, let's talk about the COM part. As far as I know, it is almost impossible to statically search a address of a COM interface method. We usually need to create the object first. The first method is to hook NDR stub core 2 or 3, which is useful for standard marshaller. For ORPC calls, the PZ's parameter is a pointer to the standard interface stub, and the PV server object member field of the interface stub points to the interface. The second method is to use event tracing, and we focus on the method address and interface point fields in the server sync core start and server async core start events. James Forshall's method basically relies on public symbols to parse the OID and IP ID databases in the COM process to obtain interface pointers. And this method is implemented in OLEview.net, and we recommend using it. Compared to searching for RPC clients, finding COM clients is a real challenge. The most difficult problem is how to know where the interface methods are called. When the client calls the object activation API, like concrete instance, you can use backtracking to easily find the COM class ID and interface ID, but the value of the interface pointer returned is determined at runtime and may point to heap memory. If you backtrack, you will only get a symbolic value such as ESP at 8 in brackets. In general, it is difficult to know when the interface pointer is accessed because all calls to methods are indirect. We have a solution that is not so powerful, and it is definitely a semi-finished ideal. Limiting the address space of the hypothetical method call to the same function as the activation API is naive, but is more efficient. When we find the call side to activation API, we search backwards for the indirect calls until the function returns. The backtracking vtip pointer. Here is Rx register and record the value of the dereferenced pointer. Then we backtrack interface pointer from the activation API and compare them. If they are the same, we find a potential call to the interface method. We can also do some auxiliary checks. For example, the first parameter of calling the COM method is the interface pointer, which can also be used for comparison.
Note that in our example, we assume that control flow guard is disabled, so the code for indirect calls is clear. But this is not always the case. For example, almost all built-in servers of Windows 10 have CFG enabled. The theory is very boring, huh? And we all like tools. So I prepared a small toy, the TurboX library. I spent several months developing it. Here are some of its features. Since I'm lazy and many functions are not perfect, I suggest you treat it as a proof of concept I'm talking about today. And by the way, it runs very slowly, so hope it won't make you wait until the universe big crunch. And you can get it from my GitHub repository. I know it's important to have a demo, but the session time is limited, and I want to allocate more time to the question and answer, so sorry for that. And thanks to these people, without their help, this research could not have been born. And thank you all for your patience. Thanks. Any questions? サイさん、ヨンチンさん、ジャイミンさん、貴重なお話いただきありがとうございました。これからトラック2は50分ほど休憩を挟みます。その間、他のトラックもぜひ合わせてお楽しみください。休憩が終わり次第、ウェイチー・チャオさんからクライファウンド、バイナル中の暗号化アルゴリズムを識別するツールについてご紹介をいただきます。それではしばらくお待ちください。Founded in 1992, IIJ is Japan's first internet service provider that built the internet business from the ground up. We have always contributed to the development of the network society, while anticipating future needs and exploring cutting-edge technologies. In the field of network cloud, we virtualize all the network functions required for enterprises. The networks are built with safe and high-speed access that is not restricted to any particular carrier. The cloud-based unified management supports customers' work style innovation. In the field of system cloud, we provide a smooth migration from on-premise user systems into the cloud. With the expertise of IIJ engineers, the cloud works seamlessly with existing on-premise systems and other cloud services, resulting in more efficient and automated operation. In the field of security, we provide optimal security measures from network boundaries to endpoints through analysis and integrated operations based on the knowledge that is unique to ISP. We offer various mobile solutions for both individual and corporate customers, including multi-purpose SIM cards. IIJ Group is developing its business in 11 cities of 8 regions worldwide. Together with the local subsidiaries, we support customers' overseas expansion, ensuring that they comply with the privacy laws. Acclaimed for its reliability, IIJ services have been adopted by more than 12,000 organizations, including major leading companies. Now that the IoT 5G era has arrived, the future we envisioned is coming, where our services will continue to change the lives of everyone in the world for the better and create new values for society. As a pioneer of Japan's internet industry, IIJ will continue opening new doors for the future of network society.
entering the IoT era. A series of major cybersecurity incidents have occurred in well-known companies worldwide. These shocked all industries and put pressure on companies engaged in digital transformation. Under fierce market competition, companies want to launch products ASAP. But when their products are launched, they're full of cybersecurity vulnerabilities. Therefore, the global mainstream software development culture, DevOps, is based on cybersecurity trends and regulations, emphasizing the need to increase security awareness to form a new current and future trend, DevSecOps. However, both development and operation must pay attention to security, which will increase workload. Teamwork processes are becoming cumbersome, and product cycle times are becoming longer and slower, affecting time to market and formal operations. How to effectively implement cybersecurity compliance automation will be crucial for enterprises and products to win in the future competitive market. Onward Security is committed to providing IoT cybersecurity compliance solutions. The Hercules SecFlow is an automated and intelligent product security management system. It can connect development, testing, and operation teams by using security compliance automation and intelligence to achieve smarter product security management, so as to fully grasp security risks and easily complete product security checks. Its systemized vulnerability management can efficiently respond to security issues. Automated comparison of the latest international security information and immediate notification to the relevant team can provide a complete response and processing time. Hercules SecFlow provides necessary functions in every stage of security compliance to support DevSecOps. Hercules SecFlow enables smarter achievement of product security management, improved product security response and processing efficiency, and compliance with increasingly stringent international security regulations, while allowing companies to enter the global market and gain the upper hand. Hercules SecFlow makes your products more secure and trustworthy, helping enterprises become benchmark companies that promote IoT. Realize ultimate security. Win more opportunities. Onward Security.
皆様、大変お待たせいたしました。続いては、ウェイチー・チャオさんによるクライファインド、バイナリ中の暗号化アルゴリズムを識別するツールとして動画をご紹介いただきます。ウェイさんは台湾のサイクラフトのインターンとして活躍。バンブーフォックスチームに属する CTF プレイヤーであり、2019年のデフコン CTF では BFS チームの一員として参加された方です。それでは今回のテーマについて動画をご覧ください。ご覧いただいている間ですね。Hello everyone, my name is Weijie Zhao, and today I'm going to talk about how I build a static analysis tool to identify cryptography algorithm in binary. And our main goal is to automatically identify cryptography algorithm in binary, and we want to use static signature-based analysis. And because cryptography is a widely used features in malware, so for some malware, encryption is one of their main activities. For example, ransomware encrypt victim file and ask for money. To resist security researchers' analysis, malware often change rapidly, but cryptography algorithm scheme is most caused to change. Our goal here is to provide an automated tool to identify cryptography algorithm used in binary. We want to do it in static signature-based analysis, which is more efficient and general than dynamic techniques, and therefore more scalable in real-world application. After some research, we found that there are three main strategies people use to solve this kind of problem. And first is signature-based approach, which is the most common one. This method searches for cryptography concerning binary. And the second method is to collect a lot of cryptography algorithm and build an assembly code pattern database and do pattern matching. The difficulty in this method is to collect enough cryptography algorithm and build the pattern, and also that a simple optimization may easily break it. And the third method is the data flow graph isomorphism. It compares the similarity between data flow graph of the target and database. This method is hard to implement and may be less efficient. So after various consideration, we thought signature-based approach is most easy to implement and most efficient among all. And it also can achieve great result. And here's our main strategy. And below is an example of the SHA-1 initial array and ADV API 32 DLL library. And cryptography concerns are often quite unique with few false positives. Therefore, it is a strong evidence of the existence of a cryptography algorithm. If malware choose to implement it, cryptography algorithm by themselves, we can search for cryptography constant in binary. But some malware may choose to use existed cryptography library.
That's why we also search for cryptography API names in binary. And there are some static signature-based analysis tool already be implemented by other tools. Some are PE executable and some are plugin for reverse engineering framework. These tools are either slow or incomplete. So we want to build a faster and more complete tool. And we start by collecting crypto constant from this tool and many source and other many source. But not all of them are open source. So we need to do some reverse engineering to get the cryptography constant inside. And after we collect lots of cryptography constants, we try to find them in sample cryptography algorithm implementation and testing whether we have collect enough cryptography constant. But we fail to find the constant in MD5 sample implementation. So let's try to find out why it's not working. So let's look at the source code of the MD5 sample implementation. And you can see here the cryptography constants are indeed in the source code. And also in our cryptography constant database. So both constants are there. Then why are the cryptography constant can be found in the binary? So looking at the assembly code, we can find out that the addition has become subtraction because the value is also negated in 2's complement in 2's complement representation. So that's why we can find the cryptography constant in binary because it's been negated. So we need to do some encoding method in order to find the previous example. So we try to consider various encoding methods on the cryptography constants, including the big endian, little endian, and their combination with negation in 2's complement. And each group of constants also have different size, like forward, D word, and Q word. D words stand for 4 bytes, and Q words is 8 bytes. So, for example, base 64 table is stored in forward, and all the bytes are contiguous. On the other hand, the SHA-1 initial array is a group of constants with size D word, and so they may be scattered apart. So we need to search for them independently, each of the constant independently. And while we search for the constant, each constant independently, we may encounter some false positive case. In this example,
the first constant appears a lot in the binary file, and the other constant only have few occurrences. So 1111 happens to appear many times in here. But actually, there should be only one group of constant, like the highlighted section. We only have one group of constant. So how do we pick up the correct group of constant? At the beginning, we only have addresses where the constant appear, and we want to find the smallest interval that include all constants. And given an interval size, we can easily scan the address to check if it includes all constants. So we can do a binary search on the interval size, and then we are done. And after we found the match, we can pull the constant out and do the same thing on the remaining constants. And notice that we restrict the interval size to be no more than one page size, because we assume that the constants are not very far, very scattered, that it may be scattered only in a page size. Okay, so next we compare several implementation to test which method is better to search for constant in binary. And first we use Python built-in operator for the baseline. Then, since we search for multiple constants in the same binary file, we consider using the AC algorithm, which has better time complexity than the baseline approach. And finally, we consider using the Yara rule engine to do the searching part, do the work for us. So after some experiment comparing with various sizes of the sample, and Yara rule has the best performance among all. And therefore we choose Yara rule engine as our main strategy to search for constant in a binary. And using the Yara rule engine, here is the example of our tool to export the Yara rule generated Yara rules. And you can see that it's actually just combinations of different encoding and size. Simple data obfuscation techniques to XORing a secret key on a sequence of bytes. So we try to deal with this case. And one simple solution is to try out all the 256 possible keys, but this will cause a significant loss in performance since we are doing the same search for 256 times. So instead, we XORing the JSON bytes of the signature and also the binary to form XOR difference arrays. And then we simply search in this XOR difference array. And after we found a match, we can check for the correctness and we are done.
So this method can also easily to extend it to longer key lengths longer than 1. And for example, if we have signature 3, 5, and 7, and we have binary which have this signature, but the signature is XOR with 2. And 3 is XORing with 2, and 5 is also XORing with 2, and 7 is also XORing with 2. We can find them with normal search. But if we XOR in the JSON bytes, then the signature becomes 6 and 2, and the binary becomes 6 and 2 and 1. And we see that the 6 and 2 appears. So we can simply search in this XOR difference array, and we can find the signature in the binary. Okay, we can easily extend this XORing trick to longer key lengths. In this example, the binary is encrypted with XOR key 2 and 3, which has key length of 2. And we can calculate the XOR difference array again. But this time, we XOR in the bytes which are 2 bytes apart. So 3 and 7 in signature is XOR, and the result is 4. And also the 5 and 4 is XOR, and the result is 1. We can do the same thing in a binary. We XOR the 3 XOR 2 with 7 XOR 2. And the 2 is cancelling out, and we get 4. And also, we can XOR 5 XOR 3 with 4 XOR 3. And the 3 is cancelling out, and we get 1. Therefore, we can find the signature 3, 4, 5, 7, 4 in the binary, even if they have been XORed. In our tool, QuiteFind, we have implemented this algorithm with arbitrary key lengths. So you can try many different key lengths in the sample binary. But notice that if you use larger key lengths, your signature also need to be larger. Otherwise, after calculating the XOR difference array, it will be too short. And besides searching in a binary, we also do emulation using RADIATO framework. And first, we pull out all the functions, and then we build a spanning tree on the function control flow graph to avoid cycle. And then we emulate each path and dump the stake. Finally, we search in the stake for cryptography constant, like we do before. And then doing this can help us defeat some simple data obfuscation technique which assemble the value in runtime. So in conclusion, our main strategy is searching cryptography constant in binary using Yara engine, and consider different encoding methods and different size. Then we implement custom algorithm to bypass simple data obfuscation technique efficiently, such as the XORing trick and the emulation. And here is the demo of our tool, QuiteFind. And in this example, we use Shadowhammer as our target. And as you can see, we successfully found a constant, which is a custom decoder used by Winty family a lot
you can see that this constant is encoding with two different encoding methods. One is the big endian, the other is the negation part. And our tool can successfully locate the constant in this malware. Okay, so next we're comparing the speed with other tools, and we use the 3 MB sample binary with a size of 3 MB, and our tool use only 0.89 seconds to analyze the binary, and while other tools need more than 2 seconds to do that. So we are better in performance against other tools. As for the cryptography signatures, our tool also has larger collections than other tools. Despite we restrict ourselves to static signature-based approach, we can also consider a slower and heavier dynamic analysis approach. You will need more time, but may find more robust evidence of a cryptography algorithm. Most of the previous research compare and analyze extractive loops. Because loops are important part in cryptography algorithm. Most of the cryptography algorithm use a lot of loops, and is a crucial part in the cryptography algorithm. We suggest there are 3 possible ways of doing this. One is to study the input-output relationship comparing to sample cryptography implementation. And the other method is to do a symbolic execution on the loops, which may be very heavyweight, but may find more robust evidence of the loops of the cryptography algorithm. And the third method is to use machine learning to classify the loops into different algorithm. And we will do some more research on this method in the future. Okay, so that's it. Thanks for listening. ウェイさん、貴重なお話をいただきありがとうございました。この後、小竹太一さんから APK メリット、ルートと Android、NDK の必要ない APK のメモリ探索とパッチツールについてご紹介をいただきます。準備ができるまで今しばらくお待ちください。
皆様、大変お待たせいたしました。続いては、小竹太一さんから、APK メリット、ルートと Android NDK の必要ない APK のメモリ検索とパッチツールについてご紹介をいただきます。小竹さんは Web アプリ、モバイルゲームアプリの脆弱性診断や内部ネットワークのペネトレーションテストを得意とされています。すでにいくつかの国際会議で公営経験を有し、リバースエンジニアリングのギドラ実践ガイドなどを出版しています。今回のテーマについて動画をいただいております。ご覧いただいている間、もしご質問が上がれば、後ほどご本人にお聞きいたします。それでは早速動画をご覧ください。Hi, thanks for watching my presentation. Today, I would like to talk about memory modification tool. I've created a tool called APK Mate. It's of particular interest to those of you who focused on security test or penetration test. I'm Taichi Kotake from Japan, and I'm security engineer at Akatsuki. Akatsuki is a game company that focuses on mobile games. Recently, I've been focusing on network pen testing and game security. 3 years ago, I was a student staff member at CodeBlue, so I'm very excited to be able to present it today. I recently published 2 books in Japan. The first one is a feature of a very famous Japanese magazine called WebDB Press, where I write about web security tools. The second book is about reverse engineering with Ghidorah. Our book came out earlier than the Ghidorah book. Today's topic is security testing for mobile game app. I've created a useful tool for security testing I will share with you. Security testing of web applications and simple mobile apps can find most parameters by using a proxy tool to modify with request response to the server. However, mobile games often implement game logic and unchained logic in their client, and the client needs to take time to check it. It's more difficult than a simple mobile app because of the perspective of reverse engineering. Some examples include the following items: decrypting request response encryption, SSL panic bypass, root privileges detection bypass, memory modification. Today, I'm going to discuss memory modification in depth. Memory modification is the easiest way to cheat in games. For Android games, there is a well-known cheat tool called Game Guardian. APK Mate is memory search and patch tool for debuggable APK. It works without root and the Android NDK. It's implemented in Golang. This is a mobile security testing tool. Akatsuki's internal security teams use it to perform security tests for mobile game app. The following are the advantages of APK Mate over other tools such as Game Guardian. APK Mate does not require root privileges. Therefore, there is no need to bypass root detection. Game apps often detect root privileges. Also, it works with Careful CUI. There are no competing tools that work with CUI. Now let's watch a demo video. This is how APK Mate is used for a game that can be cleared by tapping a million times. The find command is used to find the value displayed in memory. If you find where the value in the memory,
you can use the patch command to change it. From here, I will explain how to use Epic Emulate. First of all, let's start with how to install Epic Emulate. You can get the binary on GitHub. After downloading the binary, use GADB command to push the binary to your Android device. Let's start with how to launch it. Use the launch command to read files used by the target app. So Epic Emulate can only be used with apps that have the debuggable attribute enabled. So Epic Emulate can only be used with apps that have the debuggable attribute enabled. To enable the debuggable attribute, open the Android manifest XML and add the following XML attribute to the application XML node. Using APK util, you can change the APK to be debuggable with a single command. APK util is another tool I created. APK util is a useful utility for Android app security testing. Other useful features are taking snapshot move to connected PC, and design the APK, checking Android manifest XML when decode the APK. After running the launch command, directory is automatically changes. So copy emulate from data local TNP. Running emulate launches an interactive prompt. Many subcommands are implemented in the interactive prompt, but there are three main ones. First, find commands that the specified integer value in memory. Second, filter command filter search result using the specified value. Third, patch command writes the specified value to the address found by the search. Here's the flow of memory modification. Use the find command to search the value on the UI. If many results are displayed, change the value on the UI to filter the result. When there are fewer results, you can modify the memory by using the patch command. Next, I will explain how the tool works. I'm going to show you how memory modification works now. On Linux-based OSs, seed files are pressed and proc to access process information. APK Emulate use proc PID maps and proc PID mem. Proc PID maps contains the memory map information. The memory map indicates which part of the memory the process specified by PID has permission to read and write to. The memory map looks like the following image. It contains a range of addresses, permissions, and process names. Using proc PID mem, it's possible to read the memory fed by the process specified by the PID. The memory can be read out by system calls such as open, read, and lseek. The memory map tells us where we can read and write.
It used proc PID mem to raise the memory and search for the target value. When the target value is found, it proc PID mem to pass the memory. APK rate is implemented in Golang. Next, I'm going to show you the benefit of using Golang to implement tools that run on Android. There are 4 benefits of using Golang to create tools that run on Android. I will explain this in detail. First, easy to prepare Elf binary for ARM. Go compiler supports cross-compilation. Good Go environment variables and provided for specifying the OS and CPU. Second, easy to invoke system calls. Golang has a Unix package that wrap the system calls nicely and make it easy to invoke the system calls. Third, easy to find the target byte in large byte sequence quickly. A fast string search algorithm called the wrapping gap is used inside byte index. Without implementing complex algorithms, I can quickly find data in the memory by simply using byte index. Fourth, easy to distribute binary by using GitHub Actions and GoReleaser. GitHub Actions and GoReleaser make it easy to develop with Golang. When a tag to commit is uploaded to GitHub, the build runs via GitHub Actions and GoReleaser automatically registers the binary to GitHub releases. Summary. If I can briefly summarize, APKmate allows memory modification without bypassing root direction. But there is a need to change the APK to be debuggable. Golang is a useful language for building Android tools. I hope APKmate will become the de facto standard for security testing. Well, this brings me to the end of my presentation. Please visit the GitHub repository and try it. Thank you for your attention. 小竹さん、貴重なお話をお聞きできて嬉しいです。ありがとうございました。この後、講師に直接お聞きできる Ask the Teacher、Ask the Speaker を設けておりますので、どうぞ皆様ご参加ください。それでは次に、友永修正さん、木野幸太さんからロゴントレーサーバージョン 1.5、エラスティックサーチリアルタイム AD ログ分析システムについてご紹介をいただきます。それではしばらくお待ちください。サイバー脅威が増大する中で、各組織のサイバーセキュリティの関係部門は、対処能力を持続的に獲得・向上する必要があります。ハッキングコンテストを通じて、実際のハッキングを直感的に体得することで、
組織をサイバー脅威による被害から防衛するために必要で正確かつ適切な状況認識と実践値を獲得できます。PwC ジャパングループは世界最大規模のハッカーカンファレンスであるデフコン、日本初のセキュリティ国際会議であるコードブルーでハッキングコンテストを開催しています。我々のハッキングコンテストは実際のスマートシティを模擬したテストベッドに対して疑似攻撃を行うことで実際の攻撃の仕組みを理解し、サイバー脅威の実感を持ってもらうことを目的としています。これからの都市や重要インフラはますますスマート化が進み、攻撃のアタックサーフェイスが増加していきます。サイバー攻撃がひとたび発生すると、甚大な被害になることが容易に想定されます。今は表面化していませんが、今のうちから実感を持つことが重要だと考えています。PwC ジャパングループは今後のスマート化する社会における重要な課題であるサイバーセキュリティに関してその解決を支援していきたいと考えています。WAPI 別名ブラックテック、主にアジア地域の国家政府を標的としています。2020年、日本の有名電機メーカーへのハッキングを成功させ、機密資料を盗み出しました。2年、別名 TIC、100社以上の日本企業に侵入しました。2019年、日本の多くの化学会社への侵入に成功しました。主に航空宇宙企業、重工業及び通信産業を攻撃対象としています。強大で持続的な攻撃を行うこれらのグループ、企業に巨額の経済損失をもたらし、センシティブな情報を漏洩させ、さらに重要なインフラ設備を麻痺させ、破壊します。もしあなたがこれらの脅威と向き合うつもりなら、私たちはあなたの力になれます。私たちはチーム T5 でインターネット上の脅威ハンティング専門家です。私たちには優に10年を超える経験があり、ハッカーの攻撃を追跡し、彼らをハントします。この1年で70以上の被害を受けた組織を助け、データ侵入の問題を解決してきました。私たちは様々な方面から絶えず攻撃者の知識を蓄積しています。攻撃のテクニックを掌握し、また攻撃者の意図を見つけ出し、背後で糸を引くものを追跡します。チーム T5 が有する脅威に関する独自のインテリジェンス情報がインターネット攻撃から身を守り、敵に打ち勝つ鍵です。私たちは脅威のインテリジェンス情報、AI による検出や自動化された調査技術を運用しています。スリートソナーはすでに数百の企業からあらゆる隠れた脅威を見つけ出し、ハッカーの足跡を洗い出し、侵入した脅威を除去し、正常の状態へ回復させることに成功しています。私たちはインターネットの攻撃者をハントし続けていきます。またあなたの企業環境へ脅威が侵入することを阻止します。ハッカー攻撃に対抗するための最も頼れるパートナー、それがチーム T5 です。今日は1分だけお時間をいただいて、弊社が感じる Team T5 社の2つの魅力についてお伝えできればと思います。1つ目はアジア圏の APT グループに関する深い知見と経験、そして高いレベルの分析能力を持っているという点です。アジア系 APT グループを長年調査研究してきた成果を持つ T5 社は、まさに我々のお客様が必要としている情報を提供できる優れたチームです。アジアに特化した情報に関する T5 社のレベルの高さは特筆すべきであるというふうに考えています。2つ目は T5 社がその知見をスレッドソナーという製品の形で提供しているということです。この製品は高度な APT 攻撃に対する解析ツールとして非常に有用で、すでに複数のユーザー様に導入いただいています。アンチウイルスや EDR を導入していてもインシデントが起こってしまうこの時代、スレッドソナーは悪意あるコードの早期発見に欠かせない大事なツールだというふうに考えています。弊社は Team T5 社のメインパートナーとして引き続き T5 の製品、ソリューション、サービスを展開してまいります。どうぞよろしくお願いします。 We are looking for partners now and very much looking forward to hearing from you. We are Team T5. Thank you very much.
皆様、大変長らくお待たせいたしました。それでは次の講演を始めさせていただきます。続いては、ログオントレーサーバージョン 1.5 エラスティックサーチリアルタイム AD ログ分析システムをご紹介いただきます。友永修正さん、よろしくお願いします。木野幸太さん、よろしくお願いします。友永さんと木野さんはともに JP サートのセキュリティの専門家です。主に標的型攻撃の分析を得意とされます。友永さんはコードブルーで何度かの講演経験をお持ちです。それではよろしくお願いいたします。はい、ご紹介ありがとうございます。このプレゼンテーションではログオントレーサーというツールについて、紹介したいなと思います。ログオントレーサーというのは、AD のイベントログを可視化して分析する我々が作成したツールになります。で、ログオントレーサーをですね、リリース初めてしたのは2018年の頃になるんですが、実はですね、その当時のコードブルーでもそのツールのですね、概念や、使い方について紹介させていただいています。で、その時にですね、今後の課題ということでいくつか説明をしたんですが、その中の一つが今回、完了したということで、新しいバージョンを昨日リリースさせていただきました。で、今回はですね、そのアップデートを中心に紹介したいなと思います。で、アップデートのについて紹介する前に、ログオントレーサーをそもそもご存知でない方もいらっしゃると思いますので、その方向けにですね、ログオントレーサーのコンセプトだったり、機能について紹介をしていきたいなと思います。ログオントレーサーのコンセプトとしては、Windows の Active Directory のイベントログを可視化して分析することにより、悪意のあるログオンを調査することをサポートするツールになっています。で、いろんな機能があるんですが、ここでは主な機能として3つ紹介したいと思います。まず1つ目ですね、可視化の部分で、ここはログオントレーサーのメインの機能になるんですが、ログオントレーサーでイベントログを可視化するとこのように見えます。で、これ一体何をどのように可視化しているのかといいますと、イベントログの中には一つのイベントごとにですね、ログオンしたホストとそのユーザーというのが1対1で記録されているということになっています。で、ログオントレーサーではこのアカウントとホストの関連をですね、紐付けることによって可視化を行っています。で、それをすることによって、このように見た目上を分析しやすくなるということなんですが、それ以上にもですね、メリットがありまして、例えば、ドメイン管理者へのアクセスできるパスを持つ特定のアカウントやホストを検索するということが可能になります。これどういうことかと言いますと、攻撃者はですね、Windows のネットワーク内に侵入すると、さまざまなホストに感染を広げるために、ドメイン管理者、ドメインアドミニストレーターのアカウントを掌握しようとします。で、もしですね、ネットワーク内で一つのホストが、マルウェアに感染したということが分かれば、そのホストからドメイン管理者へのアクセスした痕跡がないかというのを、このログオントレーサーを使えば、一発で可視化をして分析することができるようになります。で、具体的にログオントレーサーで可視化したら、このようになります。で、次の機能ですね、マリシャスアカウントランキングというものになるんですが、これはログオントレーサーの見た目上でいうと、このですね、右側に現れているランキングのことになります。で、可視化はですね、分析のサポートにはなるんですが、その中から不審なものを見つけようとすると、そこからまた時間をかけて分析をしていかないといけないという、なかなか難しい問題があります。なので、ログオントレーサーではそのサポートということで、不審なアカウントとホストをランキングできるような機能を持っています。で、これどのような仕組みでランキングを作っているのかといいますと、ページランクというアルゴリズムを使っています。ページランクというのはご存知の方も多いかと思いますが、Google の検索ページで使用される重要なサイトをトップに表示するための機能になっています。で、このコンセプトとしては、重要なページはいろんなサイトからリンクをされているということをベースにしたアルゴリズムになるんですが、で、なぜこれをイベントログに応用するのかというと、先ほども少しお話しした通り、攻撃者はドメインアドミニストレーターのアカウントを使って感染を広げていくと
いうことで、一つのアカウントをもとにたくさんのホストに感染を広げていくというような特徴があります。ですので、このアルゴリズムでいうと、このような形ですね。この、図でいうと、中心のアドミニストレーターという、ここが、いろんなホストに感染をしているので、ここを抽出するということをページランクでは可能になります。ただですね、我々の検証の結果、ページランクだけでは精度が低いという問題があることが分かっていまして、隠れマルコフモデルというものを組み合わせて精度の向上を図っています。隠れマルコフモデルというのは言語処理に使用されることが多い機械学習のアルゴリズムでありまして、過去の状態は、どういう状態だったのかわからないんだけども、今現在の状態ですねの状態遷移が、与えられたときに、そこから過去がどうだったのかっていうのを推測するというモデルになります。で、細かい点は省略させていただきますが、これをイベントログに当てはめていきますと、イベントログの中では、イベント ID が出力として、見えています。それの状態遷移は分かった上で、その中から、今の状態が、ログオンしてない状態なのか、ログオン中なのか、そしてログオンした後の状態だったのかという、この、ステージの0、1、2と書いていますが、この3つの状態のどこの状態だったのかというのを、隠れマルコフモデルを用いて推測するということになります。で、この推測ができると何が嬉しいかといいますと、普通の通常のログインであれば、先ほどのステージでいうと0、1、2というふうに、順番に遷移をしていくんですが、パスタチケットとかですね、ブルートフォースなどのアタックが見られた場合には、この0、1、2とは遷移をせずに0、2とか0、1の遷移を繰り返したりというようなことが起こります。ですので、そういう時に、先ほどのページランクと組み合わせてランキングを高くするというような操作をログオントレーサーの中では行っています。で、最後にですね、不審なアクティビティを検査する、機能になるんですが、これはログオントレーサーの中でいうと、この左側のメニューのところになります。で、ここを使うと、特定の条件のイベントログを簡単に抽出することができます。具体的にどういう機能があるかというと、ここにリストしたものになるんですが、例えば、管理者権限を使っているホストをですね、一発で可視化したりとか、RDP のログオンをしたホストを一発で可視化したりということが可能になります。他にもですね、いろんな機能があるんですが、例えば diff グラフですね。これは、2つの日付の diff を取ることで、通常では行われないログインの挙動を見つけるということが可能になります。具体的に、可視化をすると、このようなものに見え方になります。では、ここからはですね、実際にデモンストレーションを交えてログオントレーサーの使い方を、紹介していきたいなと思います。ここからの説明はですね、昨日に変わりたいと思います。はい、それではですね、デモンストレーションの方を実施していきたいと思います。まずですね、こちらのログオントレーサーの画面となっているんですけれども、まずはですね、すべてのユーザーとホストというところを可視化してみたいと思います。こちらですね、左の方にある All User というところをクリックしていただきますと、自動的に可視化の方が行われます。はい。で、今ですね、このような形で可視化の方が行われておりまして、こちらを見ていただければ、すべてのユーザーとホストというところが可視化されているのが分かるかなと思います。で、どのユーザーがどのホストに対してログオンしているのかというところがこちらで網羅的に分かるのかなと思います。で、続きましてですね、先ほどスライドの方で紹介いたしましたサーチパスの機能を使っていきたいと思います。こちらまずユーザー名の方を入れていただきまして、こちらのサーチパスのボタンを実行してください。はい、そうしますとですね、このような形で結果の方が表示されます。で、今回注目してほしいところが、先ほど入力しましたユーザーですね。ここにユーザーがいて、このユーザーがこちらのホストにログオンを行って、で、最終的にこちらのドメイン管理者に到達できるといったようなパスっていうところが、こちらの機能を使うことで確認できるかなと思います。はい。続きましてですね、ランクテーブルについて紹介していきたいと思います。で、ランクテーブルですけれども、こちらは右の方にあるものになってまして、例えばユーザーとかホストっていうところのランキングが表示されております。
でこちらでですね、特定のユーザーとかホストというところでクリックしていただきますと、その結果の方がこちらの方に表示されます。はい。でこのような形で表示されますので、こちらのアカウントを見ていただけますと、複数のホストに対してログインを行っているというところが確認できるかなと思います。はい。で続きましてですね、ランクのビジュアライズモードについて紹介したいと思います。こちらをちょっと有効にした状態で、再度、オールユーザーズの方を実行してみたいと思います。はい。でそうするとですね、このような結果が表示されるんですけれども、一番最初に実行した時のオールユーザーと違って、ユーザーのところがですね、サイズが違うのが分かるかなと思います。でこちらがですね、ランクのその高さっていうところに応じて、このユーザーの大きさっていうところも変わってますので、ですので、こちらの図の方を見ていただけましたら、ランクの高いユーザーがどこのホストに対してログオンしているのかっていうところが確認できるのかなと思います。ですので、分析する観点で、ランクの高いユーザーが集中してアクセスしているホストっていうところに対して、分析するというところが、ある種ヒントになるのかなと思います。続きまして、システムプリビレッジを実行してみたいと思います。はい。でこちら実行していただきますと、このような形で、こちらも名前の通りですね、システム権限を持っているユーザーだけの情報がこのような形で可視化されます。で最後に、diff グラフになるんですけれども、こちら実行していただきまして、2つの日付を入力して、コンペアボタンを実行していただけます。はい。でそうするとですね、このような形の結果の方が表示されます。先ほどですね、スライドの方でも紹介しましたけれども、2つの日付を入力して、でその共通するイベントについては可視化は行わずに、あくまでユニークなイベントだけをこのような形で可視化を行うといったような形になります。簡単ではありますが、一部の機能について紹介させていただきました。はい、基本的な使い方が分かったところですね、ここから本題に入るんですが、実際の新しい機能について紹介していきたいなと思います。でこれまでですね、ログオントレーサーはさまざまな要望に応えまして、いろんなアップデートを行ってきたんですが、その中でですね、最も多い要望の一つに、ログオントレーサーはリアルタイムのログ分析に使うことはできないのかという要望が非常に多かったということがあります。でこれまでですね、ログオントレーサーはインシデントの事後調査に特化しており、そのような機能はなかったんですが、今回リアルタイムのログ分析機能をリリースしました。で新たなバージョンですね、1.5 になるんですが、2.5 ではエラスティックサーチをサポートすることで、エラスティックサーチをサポートする機能を追加をしています。ログオントレーサーはエラスティックサーチをサポートすることでリアルタイムのログ分析機能を実現しています。でこちらがですね、ログオントレーサーとエラスティックサーチを連携させたイメージなんですが、ログオントレーサーでは WinLogBeat から抽出されたイベントログをエラスティックサーチから読み込むという機能をデフォルトで実装しています。ですので、イメージとしては、AD に、WinLogBeat をインストールしてもらって、そこから、ログをですね、エラスティックサーチに集めた上で、ログオントレーサーを使うということになります。で、ログオントレーサーでは先ほど説明しました通り、ランキングなどをですね、計算をしていますので、その結果自体はログオントレーサーからも見えますし、エラスティックサーチ側に保存をするという機能もあります。ですので、キバナを通してモニタリングするということも可能になっています。で、これで一見落着というか問題なさそうにも見えるんですが、ログオントレーサーには欠点があるということが分かっています。これはログオントレーサーというよりも、可視化の限界に近い問題になるんですが、大きなログをですね、可視化する際はどうしても描写のスピードが遅くなってしまったりとか、そもそもですね、このような大きなログをですね、目視で分析するのは不可能、難しいという問題があります。なので、ログオントレーサーを使用して分析をする場合は、月とかですね、年とか、非常に長い単位でのイベントログを可視化することは現実的ではないなというふうに我々は思っています。
でログオントレーサーで可視化をする場合は、1日とかですね、数時間単位でログを読み込んでいただいて、その都度分析をするというのがベストではないかなというふうに考えています。で、なのでですね、実際に、ログオントレーサーに、ログを取り込む場合は、このようなイメージですね。WinLog ビート上からエラスティックサーチに対してはリアルタイムでログを分析、ログを送りますと。で、ログオントレーサーに取り込む際は、ルーチンでですね、1日とか数時間とかいう単位でログを読み込んでいって、分析をさせる。その結果をエラスティックサーチ側に戻して、モニタリングする人は、キバナからその状態をモニタリングしたり、メールか SNS などを使って、それを、アラートさせるというような運用でログオントレーサーを使うのがベストではないかなというふうに考えています。で、ログオントレーサーでですね、不審なアカウントのランキングなど、先ほどエラスティックサーチに入るというふうな、お話をしましたが、このような、キバナ上で見ると実際にはこのように、見えるということになっています。はい、それではですね、実際に、ここから、ツールのですね、デモンストレーションに、入りたいなと思います。はい、それではですね、デモンストレーションの方を行っていきたいと思います。でまずですけれども、ログオントレーサーをデプロイするところから今回始めていきたいと思います。で今回ですね、Docker コンポースを使ってデプロイの方を行っていきたいと思います。で昨日ですね、ログオントレーサーのバージョン 1.5 の方をリリースしたんですけれども、その中でDocker コンポースのYAML ファイルの方を提供しておりますので、今回はそちらの YAML ファイルを使ってDocker を実行していきたいと思います。今ですね、必要なサービスの方が自動的にデプロイの方が行われました。ログオントレーサーとかだったり、他にはそのキバナやそのエラスティックサーチといったようなですね、もろもろ必要なサービスといったところが、こちらで自動的に立ち上がる形になっております。で今ですね、プロセスコマンドを実行していただきますと、このような形でサービスの方が立ち上がっておりますので、実際にですね、ちょっとブラウザの方でアクセスしてみたいと思います。はい、でちょっとこちらのブラウザの方で URL の方を入力していただきまして、でログオントレーサーですけれども、デフォルトはちょっと8080ポートになりますので、そちらでアクセスしていただきますと、このような形でログオントレーサーが立ち上がっているのが確認できるかなと思います。このような形でですね、非常に簡単にログオントレーサーの検証環境というところが構築できますので、もしですね、今回のセッションを通じて少しでも興味を持っていただけましたら、ぜひちょっと触っていただければなというふうに思います。続きましてですね、エラスティックサーチの方からイベントログの方を取り込みを行ってみたいと思います。でまずですね、オールユーザーズを実行しても、このような形で今はそのログがない状況なのが分かるかと思います。でそこで一番下にある、ロードフロムエラスティックサーチのボタンをクリックしていただきますと、このようなオプションが出てきます。でまずはですね、取り込む日付の方を設定していただきまして、でこちら、オプションになるんですけれども、こちらチェックしていただけましたら、ログオントレーサーの分析結果といったところがエラスティックサーチの方に反映されるといったようなオプションになっております。であとは必要なタイムゾーンであったりだとか、エラスティックサーチの IP アドレスの方を入力していただきまして、ロードボタンを実行します。で今ですね、ログの取り込みの方が行われております。はい。で今ですね、ログの取り込みの方が完了いたしました。でこちらでですね、ログの取り込みが完了しましたので、ちょっとブラウザの方を更新してみたいと思います。はい。で先ほどと同じように、オールユーザーズの方を実行いたしますと、このような形でログの可視化が行われているのが確認できるかなと思います。こちらでですね、エラスティックサーチの方からログの取り込みっていうところができて、その結果、可視化ができたっていうところが確認できたかなと思います。でこちらでですね、ログの取り込みまでは確認できたんですけれども、ではログオントレーサーの分析結果というところが、ちゃんとエラスティックサーチの方に反映されているのかというところをちょっと見ていきたいと思います。で先ほどですね、Docker コンポースの方でデプロイしましたキバナを使ってログの方を見ていきたいと思います。でまずですね、インデックスパターンの方を登録する必要がありますので、
こちらで、ログオントレーサーと調べていただきますと、ログオントレーサーのインデックスの方が確認できるかと思います。はい。で、こちらでですね、ログオントレーサーのインデックスの方が作成できました。で、こちら見ていただきますと分かります通り、IP だったり、ランクだったり、スコアだったりといったような、いろんなパラメータがあるのが確認できるかなと思います。そして、キバナのディスカバーというところで、先ほど作成しましたインデックスの方を選んでいただきますと、このような形で、ログオントレーサーの分析ログというところが確認できるかなと思います。こちらでですね、無事ログオントレーサーの分析結果というところがエラスティックサーチの方に反映されているというところが確認できたかなと思います。はい。で、ここまでですね、今回GUI の方からログの取り込みの方を行ってきたんですけれども、今度はですね、CUI を使ってログの取り込みを行ってみたいと思います。で、今回ですけれども、ログオントレーサーですが、Docker のコンテナの形式で作っておりますので、まずはちょっとコンテナの方にちょっと入りまして、で、ログオントレーサーのちょっとフォルダの中身をちょっと見てみたいと思います。で、こちらにですね、ログオントレーサー .python というスクリプトがあるんですけれども、こちらが今回、ログを取り込むスクリプトになっております。で、こちらですね、必要なオプションというところで、エラスティックサーチの IP アドレスであったり、あとはその分析結果というところを、エラスティックサーチの方にポストするといったようなオプションをつけてもらって、実行していただきます。はい。で、今ですね、ログの取り込みの方が行われております。はい。で、こちらで、ログの取り込みの方が、完了いたしました。で、先ほどと同じようにですね、ブラウザの方を更新しまして、で、オールユーザーズの方を実行いたしますと、このような形でログの可視化が行われているのが確認できるかなと思います。で、先ほどスライドの方で紹介しましたけれども、例えば定期的にログの取り込みを行いたいという際には、こちらのスクリプトを使っていただいて、例えば空論か何かで一定間隔で実行していただくといった形が良いのかなと思います。はい。で、最後にですね、今回ログオントレーサーの分析結果というところを使って、実際にアラートを飛ばすというところを、試しにやってみたいと思います。で、まずですね、ログオントレーサーの分析ログの方をちょっと見ていきたいと思うんですけれども、こちらですね、見ていただければ分かる通り、いろんなログがあるんですけれども、そういった意味でですね、アラートもいろんなものが考えられるかなと思うんですが、今回は非常にシンプルな例としまして、ログオントレーサーの中にあるドメイン管理者が新しく作られたっていうそのログの中身、ログを使って、で、今回ですね、新しいドメイン管理者が作られた場合は、エラスティックサーチのあるウォッチャーという機能を使って、スラックに対して通知を飛ばすというところを実際にやってみたいと思います。で、まずですね、ちょっとウォッチャーをちょっと見ていきたいと思います。で、こちらがですね、ちょっとあらかじめ作っている中身になっております。はい。で、簡単にちょっと中身を紹介いたしますと、こちらですね、インターバルというところで、こちらのウォッチャーというところを定期的に実行しておりまして、で、こちらのところで、ログオントレーサーの分析ログというところを設定しておりまして、で、今回、条件ですけれども、ステータスというところに、クリエイティッドという文字列が1個でも含まれていた際に、アラートを飛ばすというですね、非常にシンプルなものになっております。で、こちらのところで、スラックに対してどういった内容を飛ばすのかというところを記載しております。はい。で、こちらでですね、ウォッチャーの準備ができましたので、実際にスラックに対して通知が飛んでくるかというところを確認してみたいと思います。はい。で、少しですね、お待ちいただけますと、はい。このような形でですね、ログオントレーサーの分析結果というところを使って、実際にスラックに対してアラートを飛ばすことができました。でですね、ここでやっぱり気になってくるのが、ではこの新しく作られたドメイン管理者ですね、こちらが悪用されてないかっていうところを、やはり調べたいっていうところになると思います。ですので、今回ですね、追加調査を行うために、ログオントレーサーを使って、さらなる調査というところを行ってみたいと思います。で、こちらですね、ユーザー名のところで、先ほど新しく作られたドメイン管理者の名前を入れていただきまして、サーチボタンを実行します。
でそうするとですね、このような形で、このユーザーが何らかの別のホストに対してログオンしているというところが確認できるかなと思います。ですので、例えば追加調査を行う際には、例えばこちらのログオン先のホストのところで、何らかの不審な挙動がないかというところを確認いただくとよろしいのかなというふうに思います。簡単ではありますが、今回ですね、ログオントレーサーの分析ログというものを使って、アラートを飛ばすというところを、実際にデモンストレーションさせていただきました。でここまででですね、今回、ログオントレーサーとか、キバナというものを使って、ログの方を見てきたんですけれども、他にもですね、エラスティックサーチに対して、直接クエリを投げることによって、検索することも可能となっております。例えばですね、ここに記載しておりますけれども、そのトップ10のユーザーランクを調べたりですね、あとはそのポリシーの変更とか、ユーザーの追加削除というものを調べたりとか、そういったものをこちらで書かれているカールコマンドを実行することで、簡単に検索することができます。ですので、じゃあこちらが何に使えるかというところですけれども、例えばこちらをカールコマンドでその検索結果を取得して、CUI のスクリプトで何か処理を行わせるとか、そういった際にこちらエラスティックサーチに対して直接クエリを投げるというところが活用できるのではないかなというふうに考えております。でここまででですね、いろんなログオントレーサーの機能とか、使い方というところをご紹介させていただきましたけれども、我々ですね、ログオントレーサーのウィキの方、GitHub の方でご用意しております。もしですね、今回、セッションを通じまして、もしこちらログオントレーサーをもっと触ってみたいとか、もっと詳しい使い方を知りたいよという際には、ぜひですね、ちょっとこちらのウィキの方を参照していただければなというふうに思います。最後にですね、今後の課題についてですけれども、現時点ですね、こちらの2点について考えております。まず1点目がですね、質問とパワーシェルの解析機能というところを追加していきたいというふうに考えております。またですね、新しい攻撃方法ですね、こちらを検知できるメソッドというところを追加していきたいと考えております。現状でもいろんな検知機能というところがありますけれども、やはり日々ですね、新しい攻撃方法というところが出てきますので、こちらのところをですね、随時検知できるようにというところで、機能の方を追加していきたいなというふうに考えております。でもしですね、皆様の方でログオントレーサーを使っていただいて、例えばこういった機能があったら嬉しいよとか、そういったものがございましたら、ぜひですね、我々の方にちょっとフィードバックいただけますと、非常に嬉しく思います。友中さん、木野さん、本日は貴重なお話をいただき誠にありがとうございました。この後もしご質問があれば、Ask the Speaker に直接お尋ねいただきましてお問い合わせいただけます。ぜひご活用ください。続いてはロバート・リポフスキーさんから、クルーク、深刻な脆弱性が数十億以上の Wi-Fi デバイスの暗号化に影響についてご紹介をいただきます。簡単にご紹介いただきます。ロバートさんは ESET の上級マルウェアの研究者、13年の経験を持ち、APT、犯罪ウェア、脆弱性の研究を得意とされます。業務ではインテリジェンスとマルウェア分析を担当され、マルウェア研究チームをリードされているようです。今回のテーマについて動画をいただいております。どうぞご覧ください。Hi. Do we have any iPhone or MacBook users listening? What about Samsung Galaxy, Amazon Echo, or Raspberry Pi users? Now, I can't see you as we're streaming virtually, but I'm pretty sure a lot of virtual hands were just raised. Now, what if I told you that anyone could break into your encrypted Wi-Fi communication? When you connect to a WPA2 protected encrypted Wi-Fi network, then even without TLS on the application layer, no one should be able to read the data exchanged between your device and the wireless access point. But that was not the case because your devices, and not only those that I mentioned, had this serious Wi-Fi vulnerability. That was the discovery of ESET's IoT research team that's dedicated to finding vulnerabilities in popular devices used at home and in the enterprise. We feel this type of research is really important. We participated on a Forrester report that went out earlier this year, and the conclusions were that consumer IoT devices are expanding the enterprise attack surface. Now, couple that with the fact that
most consumer IoT devices can be exploited, and it's a disaster waiting to happen. Our IoT research team found flaws in a bunch of different devices, in smart cameras that allowed an unauthorized adversary to see whatever that camera saw. You don't want that, right? In Amazon Echo, in insecure smart home hubs by various different manufacturers. And smart home hubs are the gateway to your whole home or potentially your company if you're using them in a small home office. And the effect of that depends on what's connected to that smart home, so you can use your imagination. But Crook is our most impactful discovery yet. That's because it goes beyond IoT in the sense of cool smart gadgets like your smartwatch or your smart toaster. Crook affected billions of Wi-Fi capable devices, including your laptops, tablets, and phones. I'm Robert Lipovsky, ESET's senior malware researcher, and my co-speaker today is Stefan Svorenčík. Hi. ESET's head of experimental research and detection. But credit also goes to Miloš Čermák, who was the lead researcher behind this discovery, as well as ESET researcher Martin Kalužník. This and other types of threat research are in ESET's DNA, and it goes hand in hand with our focus for the past 30 years on proactive detection. Now, before we get into the specifics of the vulnerability and its impact, let's quickly go over some Wi-Fi security basics which are needed to understand how Crook works. First, I'm going to talk about Wi-Fi associations and disassociations and their four-way handshake. So the first thing that happens when you connect your device to an access point is called the association, basically a connection. For our purpose, when talking about Crook, we're mostly going to be interested in the reverse, disassociations. And these happen for a multitude of reasons. They can actually occur naturally, for example, when a client roams from one Wi-Fi station to another, and then we're talking about a reassociation. Or they happen manually, simply when you turn off the Wi-Fi connection of your device. All of these associations and disassociations are governed by so-called management frames. And an important thing to note, these are most often unauthenticated and unencrypted, and also can be triggered manually. What could go wrong? The four-way handshake establishes secure wireless communication. Now, without going into the technical details or the group key used for multicast and broadcast, I'll just mention that the handshake serves two main purposes. First, it's authentication, to ensure that the client is authorized to connect to the Wi-Fi, for example, knows the Wi-Fi password, and secondly, for confidentiality and integrity. So a unique per-session encryption key is constructed. It's called the pairwise transient key, the PTK. And a part of that PTK is the TK, which stands for temporal key, and this is used to encrypt unicast data exchanged between the client and the access point. So let's take a closer look at how that TK is used, how encryption is done in WPA2 with CCNP, which is the most ubiquitous standard today. Now, I'm going to simplify the scheme, not going into the details of counter mode and CBC MAC. Here we have some plain text data that we are going to transmit and needs to be encrypted. The cipher being used in this scheme is AES. So we have that session key, the TK, which was established in the four-way handshake. We have a so-called nonce, a number which is only supposed to be used once. This also includes the packet number. These are used to generate the key stream. That key stream is then XORed with the plaintext data to get the encrypted data. Then, along with the packet header, this is then transmitted into the air. And the decryption is the reverse, and Stevo will talk about that in his part. So now that we covered the basics, let's get to the main part. What is Crook, aka CVE 2019-15126?
This is a typical Wi-Fi connection between a device and an access point secured by the WPA2 protocol. The communication is encrypted using that TK, the pairwise session key, that was established in the handshake. So even if someone else captures those wireless network packets flying through the air, they wouldn't be able to decrypt them and read the content, right? Well, the Crook vulnerability breaks that. Here's an example of how an attacker could exploit the bug. They could transmit a crafted disassociation frame addressed to the victim device accepts it and disassociates, and data transmission stops. Up to this point, everything happened as it should have. But after that disassociation, one last fragment of data is transmitted, only this time, as you can see, it's encrypted with an all-zero transient key. And the attacker can intercept it and easily decrypt the content. So how was all that possible? Well, to answer that, let's rewind and take a closer look under the hood of that vulnerable device. Spoiler alert, this is the culprit behind Crook, a full Mac Wi-Fi chip. By the way, this particular one is from an Amazon Kindle, and it's only 1/8 of an inch wide, so taking this photograph took a bit of an effort. Stevo, tell us more about these chips. So, every mobile device, your phone, your laptop, your smartwatch, which doesn't stop reminding you that you're going to probably die tomorrow if you don't make those 10,000 steps today. And even your intelligent vacuum cleaner, if there'll ever be intelligent enough to vacuum properly. Everything has its own Wi-Fi chip, which handles all the Wi-Fi communication. In all recent mobile devices, a full Mac chip tend to be the most used kind of chips in the market. Full Macs offer better performance in terms of power consumption and speed, and they are easier to integrate in complete products. This is a block diagram of one of them. As you can see, it's fairly complicated. This one also includes the Bluetooth part, but we won't bother with it. We'll look only at the small part of it which manages the whole Wi-Fi encryption. And this is where the magic happens. This is a MEC layer, short for Media Access Control Architecture. These are the small parts which handle all the communication encryption. Buffers are used to store all the communication frames for the time they are being encrypted or decrypted. The transmit engine constitutes the transmit data to and from the transmit buffer. Receive engine does the same for the receive buffer. The web engine encapsulates all the hardware accelerators to perform the encryption and decryption. It implements all cipher algorithms as WEP, WPA, WPA2. PSM is a microcontroller that is highly optimized for flow control operation. It also determines, based on the frame type and association information, the appropriate cipher algorithm to be used. So how the encryption goes? As Robert explained before, every time a device is connected or reconnected to an access point, after authentication and association, a session encryption key is generated, which is then used for all the encryption until the session ends. The transit buffer is being filled with data frames which need to be sent out. Web engine encrypts the data per frame with the generated encryption key, and the transit engine sends them away. So what happens after the association occurs? The disassociation frame comes through the receive engine to receive buffer. State machine evaluates the frame and sends the information up the ladder. There the information is interpreted as, okay, we are about to disconnect, let's drop all the encryption keys. A command to drop generated session encryption key is then sent. Since in computing you don't erase anything properly, you just replace it with zeros. The session encryption key is after dissociation overwritten by zeros. Here comes the term all zero encryption key. This is expected behavior as no further data is supposed to be transmitted after dissociation. And it stays that way until a new session key is generated,
after the new reassociation and the new four-way handshake. But until that happens, the transmit buffer still may contain data. The transmit engine needs to send them away and continues to do so as usual. So all data which were left in that buffer after dissociation occurred are now sent away encrypted with an all-zero encryption key. So when you could grab these frames, you can easily decrypt them into plaintext data. You know the encryption algorithm, you know the encryption key, you get the nonce from the header, and you can easily decrypt them then. The question is, how do you identify these particular frames in the air? The answer is simple, you don't. You just try to decrypt everything you see with an all-zero key, and those frames, which after decryption match a binary pattern of the plaintext data frames, which is something like AA03, those are the ones which were formerly encrypted with an all-zero key. One can ask, how much data can you decrypt after one disassociation? Well, the transit buffer has a memory space of 32 kilobytes. For comparison, 1 kilobyte is a couple of hundred words of plain text. So 32 kilobytes will be about 10 to 20,000 words, which is quite a few pages of a book. But you must understand that the buffer isn't always full when the dissociation happens. It really depends on the timing. So what can an attacker do with this vulnerability? Well, there are two ways an adversary can eavesdrop on these frames, a passive one and an active one. Let's begin with the passive one. As was already mentioned, the disassociation occurs naturally, moving around, changing access points, low signal strength, or just due to signal interference. Most of the time you won't even notice because of the quick subsequent reassociation. So let's do the math. Since this issue concerns many Wi-Fi chips, somewhere where there are many of these mobile devices on one place, like a workspace for example, there should be a lot of them vulnerable. Combining with the fact that natural dissociation occurs quite often, there should be all zero encrypted frames just flying around. And yes, they are. So let's grab them. So what do you think? Have we tried to eavesdrop at our workplace? Of course we did. Because you know, sticking your own into things of people you know is always interesting. And what did we saw? First we saw all vulnerable devices and access points to which they are connecting. But then, after decryption, we saw what kind of data are actually exposed. DNS requests, TCP, HTTP requests, website that people load, you name it. Actually everything that wasn't TLS encrypted. Because that's another layer of encryption on the IP level. Now, when we identified all vulnerable devices, we can get them to drop even more than they would normally give up for free. How? I can trigger disassociation between them and their access points wherever I want. And again, and again. And just like Captain America, I can do this all day. And this is the most dangerous thing about this vulnerability, because now you can gather this partial information. Let me get one thing straight. The nature of the data frames, which are eventually only a zero key encrypted and can be eventually decrypted to plaintext, is quite random. It really depends on the timing of the dissociation. But if you can invoke it over and over again, the vulnerability will manifest itself over and over again. And now you're in the information gathering business, just waiting until something interesting pops out. And it always does. As much as I enjoyed those animations, let's demonstrate that this stuff really works. So we prepared a little demo in our lab, so you can see the attack in action. We're going to use a wireless adapter in a so-called monitor mode. Now, some of you that played around with Wireshark are surely familiar with promiscuous mode,
which is also used for packet sniffing. Monitor mode is similar, but it allows packets to be captured without having to be associated with an access point. In other words, an attacker can carry out this attack without knowing the Wi-Fi password. Okay, so this is our would-be victim. He uses his phone, is connected to our work Wi-Fi, see, work Wi-Fi. And they're going to check on their smart home. So connect to the smart home command interface, enters his credentials, clicks on login, and if those credentials were correct, which they were, in a moment he's connected and can check up on his smart home, see how his nuclear power plant is doing, turn it on, off, whatever. Now let's switch over to the perspective of the attacker. So the attacker has prepared his script for invoking Crook. The parameters there are the victim's MAC address, which would have to be known in a different way, and also that Wi-Fi, the targeted Wi-Fi SSID. And note that, as I mentioned earlier, it doesn't need to know the Wi-Fi password. As you can see, some packets were captured, and we're letting the script run, so it's running continuously. So we're continuing to capture more packets. Now let's go back and see what happened over there. So in the beginning, we sent out that the script sent out that disassociation frame to the victim. Now we can see that the victim reconnected to that Wi-Fi, so the disassociation frame was accepted and it worked. And now we figured that the device is vulnerable because we were able to successfully decrypt this packet. As Stevo mentioned, this is that magic identifier AAAA03, and now we can see, we can read it in plain text, that we were able to decrypt with an all-zero key this packet. If we scroll down, there's another packet. We can choose whichever one is interesting, is useful for our needs, and more packets continue coming in. So let's select this one, this HTTP packet. Wireshark helps us parse some of those fields over there. So let's select that session ID. So this particular one contains the session ID. Copy it to the clipboard, switch over to our browser, and then the attacker is able, without knowing the password to the smart home interface, without knowing password to the Wi-Fi, able to connect to that interface and do whatever malicious mischief. And we will be releasing that testing script that we used in the demo on our GitHub after the presentation. But that's not all. Here's a different scenario where it's the access point that is susceptible to this vulnerability. Similarly to the previous example, an attacker would be able to intercept and decrypt private data that was being addressed from the access point to your client device, even if your client device wasn't vulnerable itself. He can still get information about your connection directly from the access point. The difference is only that he will get to see only responses now, DNS and HTTP responses, for example, or a document being sent to a Wi-Fi printer. The fact that wireless routers and access points are also affected by this vulnerability greatly increases the scope of the attack. And it's also more difficult to protect against it, since the security of access points is typically beyond your control. A solution to this is to treat even WPA2 protected networks as insecure and make sure you always use encryption on the IP level, TLS or VPN. Crook affected devices with Cypress and Broadcom Wi-Fi chips, and these chips are really prevalent.
These are just the examples of devices we confirmed to have been vulnerable in our lab, but we know there were many more. And the total number of affected devices was well over 1 billion. When we were doing our initial crook testing last year, we did not see the vulnerability manifest itself on devices with Wi-Fi chips from other manufacturers like Qualcomm, Realtek, Raylink, or MediaTek. But we later found out that some of those companies had other similar issues, and Stefan will tell you more about that in a minute. So what happened after that discovery? Well, we worked with the affected manufacturers through a responsible disclosure process. And considering the complexity of the bug and the two-step patching process involving chip manufacturers and then OEMs or device manufacturers, we agreed on a longer than usual grace period of 120 days. As far as we know, most major vendors have released patches. Now, not only would it be difficult for us to communicate with every individual device manufacturer that could possibly be using these chips in their devices, it would also be impossible. I mean, there is no public comprehensive list. Clients of Broadcom and Cypress, that's proprietary information of Broadcom and Cypress, and they didn't tell us. So what we did in order to ensure that all possibly affected parties became aware of the bug was we worked with iCASI, an organization that helps coordinate such complicated disclosures. And we strongly encourage other researchers in similar situations to do so. They were very helpful. I mentioned that our initial scripts for testing Crook didn't reveal the vulnerability on other chipsets than Broadcom or Cypress. That was true, but we did find something nevertheless. And Stefan will tell you more. Stevo? So, after our former RSA presentation in February, the issue was brought to attention of many other chipset manufacturers. One of the chips we were looking into, aside from Broadcom and Cypress, were from Qualcomm. Our investigation found that their Wi-Fi chips are also vulnerable, but the exploit manifests itself differently. This is a Wireshark log of a residual frame after the association was invoked on a Qualcomm router. As you can see, protected flag is set true, and the frame appears to have a CCMP parameter, but the data aren't encrypted at all, as they should be. This frame is an ICMP echo from ping command. We reported the issue to them, and they approached it as a Crook variant and assigned CVE 2020-3702. The affected chip was QCA 9531, which is a highly integrated and feature-rich system-on-chip for advanced Wi-Fi platforms. It is used mainly in network routers. They resolved the issue with updating their proprietary Linux driver in July. The only problem is that not all devices with Qualcomm chips use this proprietary driver. In some cases, open-source Linux drivers are also used, such as upstream ATH9K driver, for example. So a word of caution that these may or may not be patched yet. The good news is that new mobile devices with integrated system on chips, specifically for Android and Windows on Snapdragon, should be not affected by this issue. Other widespread Wi-Fi chips that we looked into were from MediaTek. We observed a vulnerable behavior very similar to the one observed on Qualcomm devices, on an older Asus router. But what was far more interesting, we observed it on the current Microsoft Azure Sphere development kit, which uses MediaTek MT3620 microcontroller. The MT3620 is a highly integrated, high-performance IoT MCU with the high level of security necessary for modern, robust, internet-connected devices. It targets a wide range of IoT applications, including smart homes, commercial, industrial, and many other domains. We've contacted MediaTek about these discovered vulnerabilities. MediaTek has informed us that they are aware of the issue and reviewed all Wi-Fi products, and that corresponding software patches to impacted projects have been released to different customers around March and April already.
A separate question remains whether all device manufacturers have implemented these patches. With regard to Azure Sphere MT3620, the patch should be integrated into the latest operational system update. And how the vulnerability manifested itself on MediaTek devices, very similar as on the Qualcomm devices. This is a Wireshark log of a residual frame after dissociation was invoked on Azure Sphere MT3620. As you can see, the protected flag is set true, but the frame doesn't have any CCMP parameters, and the beginning of the data is falsely identified as a WEP header. Here we didn't use ICMP echo because of the device limitations, but an application which sends UDP frames with a symbol pattern. As you can see, the frame isn't encrypted. Okay, let's wrap up. So what are the takeaways for you? The source of Crook and the other related vulnerabilities is the Wi-Fi chip. Now, fortunately, you don't have to go and replace the chips on all your devices. How would you do that? And you don't have to be throwing away your iPhones either. No, you can mitigate the vulnerabilities with a firmware or driver update. The obvious advice that arose from our initial Crook discovery was make sure that all of your devices with Broadcom or Cypress chips are running the latest software versions. Now, that device has its limitations though. First, as a regular user, you often have no way of knowing what vendor made the chip in your device. And secondly, as it turned out, other similar vulnerabilities affected chips by other manufacturers. So we're going back to the almighty advice, just better to make sure to keep all of your devices up to date. And it goes for access points and Wi-Fi routers too, because as Stevo talked about, Crook affects those too. And it also affects WPA2 Enterprise. A final general note, many of those devices we talked about that were vulnerable, like smartphones, they get over-the-air updates automatically, or the user is at least prompted to install them. But others, like some Wi-Fi routers, for example, need to be updated manually, and this is often problematic. It could lead to attack scenarios like those Stefan talked about. And this is cause for concern in normal situations, but even more so when more people are working from home due to COVID-19. So these are employees accessing corporate resources that are responsible for their own home Wi-Fi security. So Crook is something that company CISOs definitely need to be paying attention to. For more technical details on the Crook vulnerability, check out our research paper. For up-to-date information, frequently asked questions, the script that we used in the demo, and links to vendor advisories, go to this web page we created dedicated to Crook. Thank you for watching. Do make sure to check out our lab's Twitter account @ESETResearch and our blog welivesecurity.com for the latest research updates. ロバートさん、ステファンさん、ミロスさん、貴重なお話をいただきありがとうございました。Ask the Speakerを用意しておりますので、ご質問がある方はそちらへどうぞ。この次は谷口剛さんから説明可能な悪性ドメイン診断についてご紹介をいただきます。準備ができますまで今しばらくお待ちください。こんにちは。株式会社マキナレコードです。弊社では2016年の創業以来、主に海外のサーバーインテリジェンス商材を取り扱い、スタートアップや IPO を考えている企業様へのセキュリティ体制構築支援コンサルティングを中心に事業を運営しています。現在弊社では主に4つのサイバーインテリジェンス製品を取り扱っています。ダークウェブのモニタリングサービス、フラッシュポイント、掲示板、フォーラム、
チャットサービスを含む膨大なダークウェブのコミュニケーションを記録します。専門のアナリストが情報を分析し、企業全体で活用できるインテリジェンスを提供します。サイルブレーカー、無心とツールとして利用可能な100万を超えるメディアソースの横断検索と可視化サービスです。日々の業務の中で読み解く必要のある膨大な量の情報を即座に集約させることが可能となり、把握すべきセキュリティのトレンドや事象の背景の把握、リスクマネジメントに絶大な効果を発揮します。リジェミニ、不正に取得盗難されたクレジットカード情報をモニタリングするプラットフォームです。既存の不正検知システムと合わせることで大きな効果を発揮し、不正利用される前に被害を大きく抑えることが可能です。コンサルティング業務では ISMS、プライバシーマーク、PCI-DSS など情報セキュリティに関する各種認証取得のための支援や、会社運営で必要なセキュリティの規定、ガイドラインの作成、CSAT 構築支援、セキュリティ顧問業務、さらに教育まで幅広い支援を行っています。弊社の公式ウェブサイトでは、日刊、週刊の脅威レポートや、弊社インテリジェンスアナリストによる分析記事、セキュリティ企画に関する記事などを日々更新しています。企業ページのリンクからご覧いただけますので、ぜひ日々の情報収集にお役立てください。원하면 다른 생각 있으면. My name is Sangwan An. I'm currently working at Security R&D team at Line Corporation, and I'm mainly in charge of the security consulting and security development for developer to make their implementation more secure. Hi, I'm Charles. I work at Line as a senior security engineer, and what I'm focusing on is trying to improve our product security and implement better security features that everyday people can use inside Line products. Our session is about to make a better security without disrupting the existing development process, and how to provide a uniform level of security across platforms, even though there are mismatched security features between each platform. So in our session, we want to talk about common security problems that developers would face when implementing security features in mobile application. The particular subject we want to cover is how to protect cryptographic secrets and how to correctly do biometric authentication in application. We want to talk about a few of our projects to talk about a practical problem and show practical solution to things like FIDO authentication or securing device identity and mobile application identity. That's perfect answer. Dev Day is the only time of the year where Line engineers are allowed to breach their NDA contracts and talk about the details of what they do. Unfortunately, this year it will be online, but I hope after Dev Day we can have many more discussion on social media as well about Line security. I'm sure it will be very instructive time for you, so please come and join us. And I hope everybody who join will be convinced by Line security and how much efforts we put in improving Line security.
皆様、大変長らくお待たせいたしました。続いては、説明可能な悪性ドメイン診断について、谷口剛さんからご紹介いただきます。よろしくお願いします。谷口さんは過去にもコードブルーで講演経験のある富士通のリサーチャーです。脅威情報と悪性ドメインの挙動を研究されています。それでは谷口さん、よろしくお願いいたします。はい、富士通システム統合研究所の谷口と申します。説明可能な悪性ドメイン診断というタイトルで講演します。まずはじめに、このコロナ禍の大変な状況の中で、昨日から大変な努力をされて、この機会を作ってくださったすべての関係者の方々に深く感謝いたします。私自身もこのコロナ禍の状況の中で、私の技術で何とか世の中に貢献できることがないだろうかと考えて研究を進めてまいりました。この講演では少しだけ微力ながらそのような内容も入れています。まず簡単に自己紹介をします。私は富士通システム統合研究所の研究員で、情報科学博士です。発見科学寄りのデータマイニングの専門家です。富士通に入社した後は、8年間スパコン部隊で従事した後に、2016年からセキュリティの研究を本格的に始めました。過去の講演としてはコードブルーで2回経験があります。まずはじめにこの研究の全体像についてお話しさせてください。私は自分のバックグラウンドである発見科学の視点から脅威情報をどのように有効活用できるだろうかという観点で研究を進めてまいりました。研究の出発点は検知表学習でした。この講演のサブタイトルは大量の脅威情報からの宝探しというもので、皆さんもご存知だと思うんですけども、サイバー攻撃における攻撃インフラは基本的には使い捨てられます。結果として、脅威情報に含まれる悪性 IP や悪性ドメインといったいわゆる検知症と言われる情報はゴミとなってしまいます。私の観点としては、そのような大量なゴミの中から価値のある情報を見つけたいという、そういうモチベーションですね。で、アプローチとしては、私が大学時代に使っていたコントラステッドマイニングという技術の考え方を応用して、攻撃キャンペーン間で悪性 IP や悪性ドメインを比較して使い回されているものや長期間出現するものを区別するということを提案しました。今回の研究ではこのアプローチを拡張して、過去の研究者が示してくれている悪性強度の検知の観点があるんですけども、検知の観点そのものを攻撃タイプ別に比較するという形で拡張しています。で、次が検知症診断ということで、この説明可能な検知症へというのはこの講演のスライドの一つのタイトルです。で、この2年前からコンセプト自体は考えていて、今回のテーマになります。また昨今 AI 倫理について議論されることも多くなってきましたけれども、そこからの引用でもあります。この講演では、悪性ドメインとかは例えばブラックリストで共有されるときに、どの観点で検知されたかとか悪性と判断されたかとか、あとは、ドメインのどういう履歴をたどったかっていうのを、が含まれないことが多いですと。要はテキストとかそういう情報だけで含まれることが多いので、そういった情報を加えた方が、運用上有効活用できるんじゃなかろうかということをお話ししました。で、今回の説明可能な悪性ドメイン診断というのは、これらの研究がすべて礎になっています。その上で、2つのテーマを掲げています。1つ目は、今までの研究というのは、私の研究というのは、もうすでに共有されている基地の脅威情報の中から有用な情報を見つけたりとか、あとは棚卸しですね、現状認識したりとかっていうことを考えていたんですけども、今回の研究では、そういう情報からエッセンスを抽出して未識別のドメインの判定に使いたいと。で、もう一つのテーマが標的型の区別ですね。私はこの3、4年で、数十本のフルペーパーも読み込んで、実際の脅威情報も検証してきたんですけれども、過去の研究は非常に有用なものが多いんですが、ボットネットとかスパムとか、そういった短期型の攻撃を検知するには有用っていうのはデータで確認したんですけれども、標的型はどうも通用しないらしいということが分かってきました。で、今回の研究のテーマっていうのは、そういった驚異的型をなんとか区別したいと。で、そのためには道具立てとして少し足りないので、フーイズ履歴というものを足しました。
これは Whois コマンドだけでは分からないレジストラの変遷まで分かるデータですね。で今回の講演ではこれを実現するという、全てはできないんですけれども、プロセスというか結果についてお話しします。でこの講演で一番大事なスライドなんですけれども、説明可能っていうところの原理的な話をします。で従来の悪性判定っていうのは、正規でセオリーとされている挙動に対して悪性挙動が著しく異なるために、それを学習して識別値として実装してで悪性判定するというものでした。で正規のセオリーの挙動って何かっていうと、例えば大手のベンダーとかであればもう20、30年前にドメインを登録しているわけです。でそれを更新で死守すると、維持すると。でもし失効させてしまうと、ドロップキャッチって言われるその正規の執行ドメインを狙う攻撃の餌食になってしまうので、絶対に失効させないように運用するわけです。でネームサーバーも安定的に運用します。で一方で短期的なスパムとかボットネットとかって言われる、短い期間でお金を稼ごうとするような攻撃では、その攻撃キャンペーンの直前あるいはそのキャンペーン中に全てのドメインを登録します。でさらにネームサーバーも短期間で切り替えたりします。このように著しい差が生まれるわけですね。それをもって悪性判定すると。ただ私が数年論文を読んで分かる程度の情報っていうのは攻撃者も知ってます。高度な攻撃者になるほど、そういった分かりやすい痕跡は残してくれないわけですね。その悪性判定としては絶望的な状況になるわけです。で今回は登録の履歴のところまで深掘りしていったときに、全てのケースではないんですけども、一部のドメインでその攻撃者の隙というか不自然な切り替えですね、正規では行わないような不自然な切り替えが起こる場合があるということが分かりました。でこれが意味することっていうのは、正規としては不自然だし、その短期的な攻撃ではそんな面倒くさいことはしないっていうような、区別ができるわけで、この検知の観点でこの悪性挙動を検知できた時点で、手の込んだ攻撃をされている可能性があると説明をつけて検知できるわけです。でこれで今目論んでいることっていうのがごめんなさい、説明可能な悪性ドメイン診断によるSOC支援ですね。これは古くから言われていることですけれども、皆さんご存知の通り SOC の運用者というのは非常に忙しく忙殺されています。例えばその、しょぼい攻撃から、誤検知とか、あとは本当に深刻な攻撃からさまざまなレベルの脅威にさらされて、全ての脅威に全てのアラートに対応するのは事実上不可能なので、その優先順位をつけて対応せざるを得ないという状況になっています。もう一つ聞いている話としては、例えば誤検知、誤アラートであっても説明をしなきゃいけないと。例えば古い脆弱性が反応してしまったとか、あとは怪しい通信を検知できてたとしても迂闊にネットワークは遮断できませんと、経営層への説明が必要ですと、そういった状況があるということを聞いているので、私の目論んでいることっていうのは、先ほどみたいな、例えば短期的な攻撃は最近のセキュリティアプライアンスは優秀なので検知してくれるでしょうと。ちょっと手の込んだ攻撃をされているときに、さっきみたいな観点で検知できたら、その検知できた説明とともにそのアクションに移ることができるわけです。要は深刻な攻撃を受けている可能性があるので、深掘りしたりとか調査したりとか対策したりする必要があるというところに持っていけないかなっていうのが目論んでいることですね。でシステムの全体像についてお話しします。重要な部分を青い色にしています。まず学習の入力が正規と分かっているドメインと、あと脅威情報によって短期型と分かっている悪性ドメインと、あと標的型って分かっている悪性ドメインを入力します。で、私の研究の立場としては、過去の偉大な研究者たちが示してくれた検知の観点はありがたく使わせていただきます。敬意を持って使わせていただきます。で自分が発見した観点も入れます。で正式の履歴であるパッシブ DNS と Whois の履歴と IP ジオロケーションで、これらのドメインに対して全ての検知の観点で、学習します。で評価するのがまず正規のドメインは偽陽性を避けなきゃいけないので、そういう挙動が出ないというのを確認した上で、短期の方の検知率と標的型の方の検知率を比較して、その検知の観点に依存した攻撃タイプっていうのを学習します。でそれをレコードします。で本番は未識別のドメインを入力したときに、またすべての観点で評価をして、
でもし怪しい挙動が出た検知の観点があれば、そこに結びついた攻撃タイプを出力します。で今はそれをデータベースに入れて、でこれ私が個人的に今気に入っているものですけども、 OSS のビジネスインテリジェンションツールであるメタベースでダッシュボードで出力します。でこれがデータソースですね。でこのシステムがやるフォレンジックについて、説明したいので、まず皆さんご存知だと思うんですけども、登録と性癖の違いについて、おさらいさせてください。まずドメインの登録っていうのは、ちょっと面倒くさいことも伴うんですけども、身元を明らかにしてレジストラに申請したら、レジストラからレジストリに申請されて、実際に登録されますと。でその登録というのと運用という状態は違って、普通の運用であればドメインが登録できた時点で、サーバーでも運用して名前解決の一発でも出したいところですけれども、悪性活動ではそうとは限りません。悪性活動ではまずそのドメインの登録っていうのは1年とか2年とかそういう年単位なんですけども、論文によると大抵の場合は1年が選ばれることが多いっていうのは知られています。でその1年間すべて運用する必要はなくて、極端な話をすると、1クエリとか2クエリで、その運用を終えてしまうっていう場合もあるわけですね。いわゆる使い捨てと。でその後は何もしないわけ、ほっとくわけですね。で、世界規模とか、大規模であるスパムとかボットネットでは、登録しやすい、悪用しやすいレジストラーから同じ日に、数百とかそれ以上のドメインを登録してで順番に運用するっていうのが運用するっていうことがあることが知られています。でその場合には、登録と実際に運用されたところに、不自然な、ディレイというか、タイムラグが生まれることがあって、論文によってはスリーパーとか呼ばれたりしますけども、それは非常に怪しい履歴なわけです。でここで従来の登録系の悪性判定との位置づけをちょっとしておきます。論文で書かれているその登録系の悪性判定っていうのは、モチベーションとしてはゾーンファイルとかを監視しておいて、でドメインが登録された瞬間に悪性判定できれば、こういった運用の前にブラックリストなどに載せてで、検知できるわけですね。なので、そういう、大規模にやるときはゾーンファイルの監視までやるんですけども、私の立場としては、組織ネットワークとかで例えばプロキシログとかをフォレンジックしているときに怪しい挙動を検知するということをやりたいので、そういうのを評価する段階になって振り返ってみると、その怪しい差分が出ているというところをフォレンジックするという立場です。で前半パートの最後として、なぜその中長期型が区別できるかという話をもう一回します。で今お話ししてきたようにドメインの登録っていうのは面倒くさい行為なので、短期的にやる攻撃者は登録しやすい、悪用しやすいレジストラを使って同じに大量のドメインを登録したりとかしてで、使い捨てますと。で5年とか10年とか長期間で攻撃している標的型の攻撃者とかはまずドメインを維持しようというモチベーションはないわけですね。だからあっさり執行させるんですけども、その後 1,2 年後にまた登録して使ったりするわけですね。でこういう挙動っていうのは正規ではまずありえないわけです。ブランドプロテクションの観点では執行させた時点でもう拾われてしまうっていうのを確保しなければならないということですね。で短期の攻撃でこんな面倒くさいことはしないわけです。というわけでこういった不自然な、登録の履歴を、検知できた時点でそういう、手の込んだ攻撃されているってことを疑うことができるわけです。でここからデモをやっていきます。まずこの講演の大きいテーマとしては未識別の判定とあとは標的型の区別というのがあったので、まずは標的型がそもそも検知できるのかっていうところからやっていきましょう。で今回使った学習データについて説明します。すべてウェブから取ってこれるデータにしました。まず正規としては Alexa のトップ50ですね。で標的型は日本を標的としていると言われているブラックテックと、あとアジアのホテルを狙っていると言われているダークホテル、あとは日本を標的にし始めているんじゃないかぐらいの書き方でしたけども、ガメレドというものを使いました。で広域の方は世界的なボットネットのインフラストラクチャーだったアバランチの流れを組むゴズニム、あとはネカーズっていう、これはスパムですけども、マイクロソフト社が
今年の3月にテイクダウンに向けた動きをプレスリリースしていたので、興味を持って入れました。あとはサーバーロッキーといったランサムウェアの有名どころですね。で、まず、そもそも標的型が検知できるのかというデモをします。でですね、もう結論から言うと、難しいってことですね。ほぼ痕跡が残ってないということをこれからダッシュボードでやります。デモをします。でですね、まずサイバーセキュリティにおいて、最近登録されたドメインって怪しいってよく言われますけども、それって標的型で通用するのかっていうのをやっていました。これは、ダッシュボードで左から正規で標的型が3つ並んでいて、右4つが広域です。で、正規のやつは、データを取った日から1年以内で、それ以外は攻撃キャンペーン内に登録されたドメインの比率っていうのを出しました。で、標的型の方に注目すると、低い値になっているわけですね。で、ダークホテルだけ 30% って出てますけども、これは後から個別にお話しします。で、広域の方は 60% から 90% と高い値になっています。で、今回フリーズ履歴が取れないこともあって、データが有効だった範囲に絞ると、ほぼ全てが攻撃キャンペーン内に登録されたドメインでした。で、次に、年別で登録数をプロットした折れ線グラフを示します。一番上が正規ですね。正規のドメインはそれこそ1990年代の前半からもう登録されていて、一番最近でも2014年ということになっています。で、サーバーは2016年に隆盛を極めましたけども、そのドメインはすべて2016年から2017年に登録されています。それ以前登録はありません。で、ダークホテルは2019年の脅威情報を使いましたけども、2019年に登録が多いように見えますが、その前の1年前とか2年前とか、極端な話は10年前に登録したドメインを使っています。で、これをもうちょっと深掘りして、非別の推移を示したものがこれですけども、ダークホテルは2019年の6月23日から25日に、3個3個2個ぐらいの、8個のドメインを、いろんなレジストラで登録されてたやつを、ちょっと個別の名前出しませんけど、あるレジストラに集約させるっていう動きが観察されました。で、これを一気に検知するっていうのはゾーンファイルを見てないとできないので不可能なんですけれども、個別の挙動を見ると、例えば1年前に執行させているやつをここで登録し直したりとか、あとはまだ2、3ヶ月期限が残っているやつを登録し直したりとか、かなり不自然な挙動が見られたんですね。これがこの研究の出発点となって、他のブラックテックとかガマレドンでも、ブラックテックとかガマレドンはちょっと厳しくて、フリーのダイナミック DNS のドメインを使っていたので、なかなかその悪性判定はそれは難しいんですけど、正規の挙動になっちゃうんですけども、それでも1つ2つこの挙動が観察されたので、それをよりどころにして、説明可能なっていうところに進めたのがこの研究の全体像ですね。で、次にネームサーバーについてやります。ネームサーバーは論文によると、スパムとかで大規模に攻撃するときにネームサーバーすら運用することがありますと。で、その場合にはドメインに設定されるネームサーバーが短期間で切り替わるってことは知られています。で、ここでは、並びは一緒なんですけれども、正規標的型広域と。で、ドメインに対するネームサーバーが1回以上切り替わったドメインの比率っていうのを出しました。で、ネームサーバーを切り替えるって行為自体は珍しいことではありません。正規でも半分ぐらいのドメインは1回はネームサーバーを切り替えていると。で、問題になるのはその期間で、これは1回以上切り替えたネームサーバーの1つあたりの期間を出したものですけれども、正規は6年半という数字になるわけですね。感覚的には6年半ネームサーバー同じ設定で運用して切り替えてもまた6年半運用すると。で、標的型も、ダークホテル少し低い値で出てますけども、3年とか6年とかっていう値なんですけども、広域の方はかなり低い値で出てるわけです。で、一番下は1回以上ネームサーバーを切り替えた1つあたりの期間が3ヶ月以内だったっていうものを比率で出しました。正規の運用でそんな不安定な運用するものはないわけです。で、標的型もそんな分かりやすい痕跡を残してくれないわけですね。ブラックテックで少し出てますけども。で、ゴズニムは、これダブルフラックスっていう手法を使っていて、
ドメインもネームサーバーも短期間で IP を切り替えると。これはデータで確認していて、かつドメインに設定されるネームサーバーも短期間で切り替えています。それで少し高めの値が出ています。で、スライドに戻りますと、標的型の検知は難しいってことですね。で、次に、ですね、サイバー攻撃、サイバーセキュリティはいたちごっこって言われますけども、攻撃者が新しい手法を出してくるたびに、防御の研究者は大変な努力をして、有用な検知の観点を示してくれているわけです。ただそれもまた攻撃者が知ってしまうので、それがだんだん通じなくなってくるんですけども、私の考えとしては、その通じなくなっても、それらの検知の観点というのは無駄にならないと。要はですね、その高度な攻撃者がそういうところにその痕跡が出ないように運用しているっていう痕跡が出ていると考えるわけですね。ですので、要は攻撃タイプごとに有用な検知観点というのが分かれば、それを区別できるんじゃなかろうかと考えているわけです。で、それをちょっとデモでまたやります。これはですね、左から6つが過去の研究から持ってきた、使いやすくて有用な検知の観点ですね。で、右3つが私が導入した観点です。で、先ほど使った3つの標的型、これを1つにマージして、で、各観点の検知率を棒グラフ、ブルーの棒グラフで書きました。で、広域の方の4つのドメインを1つにマージして、で、各観点の検知率を緑で出しました。で、例えば先ほどちょっとデモを省略したんですけども、パティキュラーレジストラーっていうのは論文によると、残念ながらスパム活動などではその攻撃者が悪用しやすいレジストラーが存在するっていうのは知られています。スパムハウスがその悪用されやすいトップ10を出していて、今回個別の名前出しませんけども、それの1位とかになることが多いようなレジストラーで登録されたドメインの比率を出しています。今回扱った攻撃キャンペーンでは実に6割のドメインがそのレジストラを通じて登録されてました。広域の方ですね。一方で標的型はそんな分かりやすい痕跡を残してくれてないわけです。っていうように、この6つの方はその広域の方を検知するには、まだ未だ有効だということは見て取れるんですけども、標的型は少し旗色が悪いということが分かります。で、この2つがこの講演でお話してきている不自然な切り替えですね。で、比率は高くないです。そんなに全てを網羅できるものではないんですけども、その、広域型の方と比較すると、この標的型の方だけ、検知できるというのが見て取れますね。なので、例えば未識別のドメインとかを、この観点で、例えば検知できましたとなると、その時点でもう手の込んだ攻撃されている可能性がありますという説明とともに、検知できるということになるわけです。ですね。もうだから全てを網羅できるような、検知観点というのはもうありませんと。ただ、それぞれの攻撃観点を検知できるようなものはあるということですね。万能薬はもうないということです。で、冒頭に申し上げた社会貢献という意味での分析は、この未識別のデモでやります。東京2020のタイプスクワッティング系ドメイン分析ですね。で、これのテーマは、オリンピックの円滑な運営に向けた社会貢献ということになります。コロナウイルスの影響で、残念ながら東京オリンピックは延期となってしまいましたが、各方面の方々が努力されて、来年の開催に向けて努力を続けられているところです。特に中心となっているのは、東京オリンピック・パラリンピック組織委員会、あとは JC3 ですね。で、富士通はその JC3 の会員企業として支援しているところです。で、今回はJC3 で活動している富士通ソーシャルサイエンスラボラトリーの青木さんと、あとは清水さんの協力を得ることができて、富士通の活動としてやっている類似ドメイン判定ツールからの出力を使わせてもらう機会を得ることができました。で、そのシステムの出力が、2385件あったんですけども、今回評価の対象となったのが474件です。
で、190件がホモグラフ IDN 攻撃という、国際化ドメインですね、それこそ日本語でもドメインとして登録できるんですけども、これは特別なコード変換しないとクエリ出せないので、私のシステムでは未対応です。であとは1721件が、これミクロネシアとかラオスとかっていう5つのトップレベルドメインの、同じような、DJ 的な挙動をした300件ずつが、それぞれのトップレベルドメインで同じ IP にマップされていたので、多分 DGA なんですけれども、私のシステムでは対応できません。で東京2020類似ドメインで、検索すると、早稲田大学の森教授の NHK から依頼されたという分析が出てくるので、それに触れておきましょう。この分析では、東京と2020のイグザクトマッチで、類似ドメインを分析してますけれども、今回はタイプスクワッティング系という位置づけになります。で、ここからダッシュボードでデモをやります。ちょっと時間が簡単にお話してきますね。まずですね、私のシステムの説明としては、半分ぐらいが中長期型の悪性挙動を見せましたと。で、これは意外な結果でした。で、あと4分の1ぐらいが短期系ですね。で、これ年別の登録数の推移をプロットしたものですけれども、2013年に東京オリンピックが決定してから、2015年にかけて1回、登録数が増えて、さらに2020年に向かって登録数が増えてて、ここら辺は短絡的なドメインパーキングとかフィッシングとかそういうものかなっていうことが想像できるんですけども、この東京オリンピックとも想像できないような時期に登録されたドメインがいっぱい登録されていたので、これを深掘りしてこの講演を締めたいと思います。でですね、これはほとんどが、数字の部分だけのドメインですね。2020トップレベルドメインとか020とか20とか。で、ここには一部登録が古かったものを出しましたけども、このパターンは、例えば東京っていうサブドメインをくっつければ東京2020に見ますし、その東京2っていうのを020につければ、類似ドメインになるわけですね。で、この状況を調べると結論から言うと、すべてのドメインは準備されているけども、まだ使った痕跡がないということが分かりました。で、ちょっと派手な動きを見せているものを深掘りしますね。これで最後のスライドです。バイルストータルを使って東京 20.20.com のことを調べたんですけども、これはパーキングとかフィッシングとかそういうふうに使われているっぽい挙動ですね。だから今潜伏というかまだ休眠しているようなドメイン群があるんですけども、その類似ドメイン群があるんですけども、それらも東京オリンピックの延期でそういうふうになっているかもしれないし、そのまま休眠したまま終わるかもしれないんですけども、ぜひ注意していただきたいということです。で、結論としては説明可能な悪性ドメイン診断ということについてお話ししました。これはですね、過去の偉大な研究者たちが示してくれた検知の観点、これを避けているっていう動きを逆に利用するっていう考え方でした。で、東京2020、これは社会貢献の意味でやりました。で、短期的な、分かりやすいフィッシングとかそういうので狙ってるような感じと、あとはその東京2020を単体で狙ってるわけじゃないんだけども、なんていうか、ついでに狙ってるみたいな感じですね。っていうのがあるので、これはまだ使われた痕跡が確認できてませんので、ぜひ注意してください。注意の仕方は、要は2020の前にドットがあるとか、020の前にドットがあるとか、そういうパターンっていうのは、登録がすごい古くて、東京オリンピックと関係ない時に登録されているものなので、極めて怪しいということが言えます。以上となります。ご清聴ありがとうございました。谷口さん、貴重なお話ありがとうございました。アスクザスピーカーを用意しておりますので、谷口さんにご質問がある方はぜひご活用ください。以上をもちまして、コードブルー2020オンライン Day2 トラック2の講演をすべて終了とさせていただきます。2日間にわたりオンライン開催のトラック2をご覧いただき、お楽しみいただけましたでしょうか。私たちにとっても大変貴重で初めての経験でした。
長時間にわたるご参加誠にありがとうございます。それではトラック1のクロージングにバトンタッチいたします。皆様改めてありがとうございました。